Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الأجلاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musiɓɓe tedduɓe, haray ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, juula e Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, haray on accay hakke ɓeydondiren seeɗa e telemma fii ko yowitii kon e haqqeeji resindirɓe ɓen ɗiɗo. Kono haray hiɗen wi'a, ɗoo e en arde e ɗin ɗon, ko adii kon, haray wonande suka faalaaɗo resude, haray yo o suɓo jon diina kan, jiwo tawata hara ko jogiiɗo diina, ko diininɗo, haray ko on ɗon woni ko Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam woni ko suɓanii wonande faalaaɗo resude. Nde ɓe maakunoo suɓiiɗo no resiree piiji nayi, ɓe suɓanino oo tigi e nder ɓen ɗon, mo oo tigi tawata on, si o suɓike on ɗon tun e neele, haray o ninsataa. Ɓe maaki, "Fadfar bi zaati diini taribat yadaak." Suɓo jon diina kan. Ko ɗon woni, haray ko ɗon tonotoɗaa, ko ɗon woni ko gaɲotoɗaa. Si iwii e ɗun, goɗɗo goo no ton e laaminooɗo ka leydi Irak to, on ɗon tawi ko aaden kelɗuɗo, jogiiɗo diina, e tawi himo kawtiri e majuusiyankeejo. O inni woni mo faalaa resinde jiwo makko. On tuma yo o diis, yo o wattu mo e feere ko hombo woni ko o resinta on jiwo makko. On tuma on inni wo e yimɓe ɓen fow no arde ɗaɓɓire feere, fewjanaaɓe pehe kelɗuɗe. Jooni an hiɗa ɗaɓɓirde lan ɗoo feere? Oya inni, hii, jooni haray mi faala yaa wattan e feere, min kadi miɗo faalaa heɓude feere maa nden. On tuma o inni, awa, wawa haray menen Faarisi to, Kisra nun, ko on wonnoo ko laaminoo men ton, haa hewti lamɓe amen hedditinooɓe ɓen ton. Kamɓe hari ko jooma jawdi woni ko ɓe suɓii. Ɓen ɗon hari kañun ko jooma jawdi woni ko suɓii. Ɓee lamɓe Ruum to, Kaysar en haa e jokkutuɓe ɓe ton. Ɓen ɗon kañun kan hari ko ŋari woni ko ɓe suɓii, kamɓe hari ko labaaɗo woni ko ɓe faalaa. Amma Aarabuuɓe ɓen nun kadi, kamɓe kadi hari ko ɓe suɓinoo, ko jooma dambe, ko jooma dambe woni ko ɓe suɓinoo. Wo non Annabiijo mooɗon on Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, anndi wonɗo haalde on ko majuusiyankeejo, ko ɗun si o wowliri non. Wo amma non Annabiijo mooɗon on, kanko ko jon diina woni ko o suɓinoo. Jooni non ndaaru e nder ɓee ɗoo fow ko hombo gasataa ɲentinde. Bi maanaa, si a suɓike jooma jawdi, a ɲentinii ɓee ɓe Faarisi to Kisra en. Si a suɓike ŋari kin, a ɲentinii ɓee ɓe Ruum to Kaysar en. Si a suɓike jooma dambe, a ɲentinii ɓee Aarabuuɓe wuurunooɓe ado Lislaamu arde. Amma non, si a suɓike jon diina kan, haray a ɲentinii Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗun waɗi, telemma kadi wonande faahin resinoowo on, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu." Si arii ƴamugol ka mon, e on mo weltorɗon diina mun kan e jikku mun on, ɓe maaki haray resinee mo. Jooni non haray telemma ka suka on woo, telemma ka jiwo on woo, ɓee ɗoo fow ko ɓuri e moƴƴude, ko ɓurata nafude, ko si tawii hara ko jogitiiɓe diina, ko jogitiiɓe kadi jikkuuji moƴƴuɗi. Hara kala maɓɓe ko diinin ɗun, janngay Alqur'aana, juulay waqutuuji ɗin no haaniri non, no respecti diina kan, no jonniti Alla haqqeeji Alla ɗin, no jonniti kadi wondiɗɗo mun on haqqeeji makko ɗin. Gooto kala e maɓɓe tawa ko huloowo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗun ɗon woni ko ɗaɓɓaa, ko ɗun ɗon woni ko ɓuri e moƴƴude. Hiɗen torii Alla, yo Alla arsuku en ɗun. Jooni non, si iwii e ɗun kadi, Woni haa woni desal waɗi, haray no ton haray gooto kala e maɓɓe alhaaliiji ɗi wattanta yiili e mum. Haray ɗulle ko honɗun? Ko haqqeeji ɗin. Haray hiɓe wi'a ɗin haqqeeji hiɗi senndi pecce tati. Haqqeeji ɗin hakkundeeji maɓɓe hiɗi senndi pecce tati. Kono ko adii ɗoo en arde e haqqeeji ɗin, haray hiɗen anndintina taho neediiji no ton haanaaɗi wattaneede yiili e mum. Ɗi tawata resuɗo, ɗun woni njombuɗo, ɗi o tigi haani wattande yiili e mum. Si woni o gollitirii ɗi, haray yo anndu moƴƴay labee fota. Honɗi woni ɗin? Ko adii kon, ñande kañun gorko on e suddiiɗo mum on, ñande ɓe attotoo weddodude e suudu, haray gorko on no jeyaa e ko ɓuri e moƴƴude nde o yamirta ɓeyngu makko, gooto kala e maɓɓe salligoo. Si wonii ɓe salligike, gorko on ƴetta so ɓe juulii darɗe ɗiɗi, gorko on julna ɓeyngu mum darɗe ɗiɗi. Si wonii o julnii mo darɗe ɗiɗi haa ɓe gayni, kono hara naa farilla de, ko naafila, o julna mo darɗe ɗiɗi. Si wonii ɓe gaynii ɗun, kanko gorko on, o ƴetta junngo makko ngon, o wallina ka tiinde suddiiɗo on. O wi'a, "اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه." Haray oo tigi no ɗaɓɓiraa waɗugol ɗun. Si iwii e ɗun ɗon kadi, wonande kala jon galleejo, nde himo yottoo suddiiɗo makko on, himo ɗaɓɓiraa waɗugol ko haanaa waɗeede ɗon kon. Honɗun ko julɗo haani waɗde kon si tawii no yottaade suddiiɗo mun, bi maanaa si no yiidude e suddiiɗo mun? Oo tigi ko honɗun waɗata? Oo tigi o maaka, "بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا." Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si tawii Alla arsikii ɓe ɓiɗɗo e ndin daɗɗudi ɗon, e ndin mbalndi ɗon, on ɓiɗɗo ɗon seytaane heɓoytaa doole e makko, seytaane waawoytaa mo lorrude. Haray ko ɗun waɗi faamugol diina kan, gollitira diina kan, haray hino mari nafooreeji fota fota ko hinaa seeɗa. Jooni non si iwii e ɗun, haray aren non e haqqeeji ɗin. Haray jooni non haqqeeji ɗin hiɗi senndi pecce tati. Feccere aranere nden ko haqqeeji ɗi ɓe kafi ɗin. Bi maanaa ɗin ɗon, gooto kala e maɓɓe no haani waɗande ɗimmoojo mun on, kañun on ɗin haqqeeji ɗon. Bi maanaa ɗin ɗon ko wattutugol ɗi mun bee ko yo waɗan ɗi ɓeyngu, gorko on ko yo waɗan ɗi ɓeyngu mun, ɓeyngu on kadi ko yo waɗan ɗi moodi mun. Feccere ɗiɗaɓere nden ko haqqeeji gorko, haqqeeji suddiiɗo on e hoore gorko on. Bi maanaa ɗin haqqeeji ɗon, an gorko on hiɗa haani waɗande ɗi ɓeyngu maa. Ɗin ɗon an gorko on hiɗa haani waɗande ɗi ɓeyngu maa. Tataɓun ɗun ko haqqeeji an gorko on e hoore ɓeyngu maa. Bi maanaa an suddiiɗo on, an jommbaaɗo on, haray hiɗa haani waɗande moodi maa ɗin haqqeeji ɗon. Jooni non, haray haqqeeji jeyaaɗi e kafaaɗi ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة." Jooni non o wi'i haray no jeyaa e maandeeji woodeede kanko Allahu subhanahu wa ta'ala on, wondema o tagani on immorde e ko'e mon, o tagani on hendu, o tagani on sonnaaɓe, o tagani on suddiiɓe. Suddiiɓe homɓe? Suddiiɓe ɓe tawata on gasay deeƴude e muuɗum. Suddiiɓe ɓe gasata on, ɓe on gasay deeƴude e mum. E hoore ɗum kadi, o waɗi hakkunde mooɗon mawaddatan wa rahma. O waɗi hakkunde mooɗon giggol e yurmeende. Bi maana, ko ko wi'etee giggol, ko ko wi'etee yiɗugol, haray ɗum no haani hakkunde resuɗo e resaaɗo. An gorko on, hiɗa haani yiɗude ɓeyngu maa. An gorko on, hiɗa haani yiɗude ɓeyngu maa. Ko wano non kadi an ɓeyngu on, an kadi hiɗa haani yiɗude moodi maa. On non ko haqqee kafaaɗo. Gooto kala e mon no haani waɗande mo oya. Gorko haanaa resude suddiiɗo mo o yiɗaa, suddiiɗo kadi haanaa kadi mo o yiɗaa kadi yo resu mo. Ko yo taw hara an gorko on hiɗa yiɗi ɓeyngu maa. Ngol giggol kadi etoɗaa kadi haa ngol duumoo, ngol kontiniya. Ko wano non an suddiiɗo an kadi ko yaa yiɗu moodi maa, ngol giggol kadi ngol duumoo, ngol kontiniya. E hoore ɗum o watti ɗon kadi honɗum, o wi'i kadi wa rahma, o takki ɗon kadi yurmeende, o takki ɗon kadi yurmeende. Jooni non haray telemma yurmeende nden, yurmondirgol ngol, on ɗon kadi ko haqqee kafaaɗo hakkundeeji mooɗon. An gorko on hiɗa haani yurminde ɓeyngu maa, an ɓeyngu on, an kadi hiɗa haani yurminde moodi maaɗa. Jooni non haray ɗun ɗon ko haqqeeji kafaaɗi hakkundeeji mooɗon. Jooni non haray si iwii e ɗun, jooni non haray ko haqqeeji ɗi tawata ɗin no woodani suddiiɗo on e hoore gorko on. Ko adii kon an gorko on, haray hiɗa haani wattande yiili e ɓeyngu maaɗa. Sabu no Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakuno, "Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqut." Ɓe maaki yonii gorko zunuubu nde o yeebata on mo o woni faggude. Bi maanaa, gorko, si tawii wonii o yeebii faggugol ɓeyngu makko, bi maanaa, o salike faggugol ɓeyngu makko, haray yo o anndu zunuubi on, hay so o ɗaɓɓiraali nokku goo, haray o heɓii buy. Ka o salii ɗon depansude ɓeyngu makko, ka o salii ɗon holtinde ɓeyngu makko, ka o salii ɗon ñawndude ɓeyngu makko, hara himo mari feere, naa si o maraa dey, parce que laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Alla fawaa wonkii ko ki waawata. Ko si tawii hara ootii hino mari feere. Jooni non, si tawii ootii hino mari feere, ootii o salike, yo anndu haray himo mari bakkatuuji moolanaaɗi telemma ɗon. Haray himo mari bakkatuuji moolanaaɗi telemma ɗon. Yo en anndu kadi, hiɓe maaki kadi e hadiisu goo kadi, "Awwalu ma yuda'u fi mizaanil abdi nafaqatuhu ala ahli." Ñande darngal, nde moƴƴi e bonɗi no peesindiroyee. Ko attoytee waɗeede ka sikeeli gorko on e telemma moƴƴi makko ɗin, ko depansi ko o depansunoo kon ɓeyngu makko, maa ɗun ɓeynguure makko nden. Tawti sikku haray ɗun ɗon ko nii woni e yaarude. Tawti sikku ɗun haray ko nii woni e yaarude. Depansi ko woti depansata kon ɓeyngu muuɗun, yo anndu ɗun ko himo mari baraaji mawɗi, himo mari baraaji moolanaaɗi telemma ɗon. Ko ɗun waɗi, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Khiyaarukum khiyaarukum li ahli." Haray on, haray ɓuraaɓe ɓen suɓeede e mo'on onon worɓe ɓen, ɓurɓe ɓen moƴƴude e mon onon worɓe ɓen, ɓurɓe ɓen kelɗude e mon onon worɓe ɓen, ko worɓe ɓurayɓe dankaade ɓen ɓeyngu maɓɓe. Rewɓe, worɓe ɓurayɓe ɓen dankaade suddiiɓe maɓɓe ɓen, haray ɓen ɗon no jeyaa e worɓe ɓe tawata e neene ɓen ɗon, ko ɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maaki fii muuɗun, ko ɓe tawata Allahu subhanahu wa ta'ala on hino weltii fii muuɗun, ko ɓe tawata Allahu subhanahu wa ta'ala no marani moƴƴere heewunde. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala on yo Allah arsuku en dankagol ɓeynguureeji men ɗin. No jeyaa e mun faahin kadi, telemma haqqeeji wonanɗi ɗin suddiiɗo e hoore moodi makko teŋe on. Bi maanaa haray gorko, si o resii suddiiɗo, haray no waɗɗii mo nde o teŋata ɓeyngu makko. No waɗɗii gorko on nde o teŋata ɓeyngu makko. Jooni non haray on teŋe, haray ɗun ɗon ko farilla e hoore makko, ooti ko maa o waɗa teŋe on. Sabuna haray dewgal sellataa e ɓaawo teŋe, dewgal sellataa e ɓaawo teŋe. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa aatun nisaa saduqaatihinna nihla." Ɓe janngani en ɗun ɗoo jooni ɗoo e ɗee aayeeje ɗe ɓe janngani en ɗoo ka fuɗɗoode Suuratu Nisaa. Haray tottee, bi maanaa jonnitee, jonnee, jonnee suddiiɓe ɓen, haray haqqeeji maɓɓe ɗin, jonnee ɓe teŋeeji maɓɓe ɗin. Suddiiɗo haray no haani henndaade teŋe makko on. No jeyaa e mun kadi, honɗun? Annafaqa, depansi on, depansugol kañun suddiiɗo on. Haray depansi on, ɗun ɗon kañun kadi haray ko haqqe wonanɗo suddiiɗo on e telemma gorko makko on. Bi maanaa haray gorko, haray himo haani depansude ɓeyngu makko. Telemma depansi on, ko gorko on woni ko fawi, hinaa suddiiɗo on. Haray ko gorko on woni ko farli, hinaa suddiiɗo. Suddiiɗo, tawi non ko suddiiɗo on mari feere, gorko on maraa feere, suddiiɗo on si woni waɗi, haray yo anndu ko baraaji o mari. Hinaa wonde haray fii wi'eede waɗɗaaki mo, si o waɗi haray ella no e muuɗun. Kono non haray telemma ka farlagol, haray ɗun ɗon ko e hoore gorko on woni ko woni, hinaa hoore suddiiɗo on. E hoore ɗun kadi, si tawi gorko on no mari buy, yo depansu buy. Si ko seeɗa o mari, ko yo depansu seeɗa. Haray Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗon woni ko ɓangiri. O wi'i, "Liyunfiq du sa'atin min sa'ati. Wa man qudira alayhi falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra." Haray si tawi ko marɗo buy, o yo waɗu buy, si ko marɗo seeɗa, o yo waɗu seeɗa. Alla fawaa oo tigi ko tawata kon oo tigi o heɓataa feere. Wonaa sukki ɗon kadi yo wi'u, "A, e neene ɓay kaari en no waɗaneede ɗum ɗoo, min kadi ko maa mi heɓa ɗum ɗon." Tawa non hara moodi makko hunnanaa ɗum ɗon. Ko maa haray oo tigi ko wattu yiili e ɗum. Fahin no jeyaa e mum kañum kadi, hoɗingol mo, hoɗingol ngol. Haray gorko on no jeyaa e haqqe suddiiɗo, haqqeeji suddiiɗo on e hoore gorko on, hoɗingol suddiiɗo makko on. Haray ɗum kadi ko haqqe woodanɗo suddiiɗo on e hoore moodi makko. Gorko on no haani hoɗinde mo resi on. Haray ka hoɗingol, si tawii oo tigi no mari feere, himo darni, omo waawi mo hoɗinde ɗon. Oya o maraa feere, o darna, kono haray awa luwaasi on, ko kanko gorko on woni ko fawii. Hiɗen anndintina ɗon non, façon ngo hino waɗde e telen makka hoɗingol, haray en watta yiili e on fota fota ko hinaa seeɗa. Sabuna men humpitike haray no woodi e nokkeeli goo Konaakiri gaa ka ɗum woni e waɗde, kono en anndintinay ɗum ko faljere non telen makka hoɗingol. Hen ɗum woni ɗum, no woodi jonngalleeɓe goo, ƴettayɓe suddiiɓe ɗiɗo, ƴettayɓe suddiiɓe ɗiɗo hoɗindina ɓe e chambre gooto. Suddiiɓe ɗiɗo hoɗindina ɓe e chambre gooto. Ɗum ɗon ko ella moolanaaɗo non. Ɗum ɗon ko ella feeñuɗo non. Ɗum ɗon waɗetaake. Sabuna gunndoo haanuɗo feƴƴude on hakkunde gorko e ɓeyngu mum, goɗɗo haanaa humpitaade ɗum. Kono non o ɗum ɗon wonirta gunndoo tawa ɓe fow ɓe hoɗi e chambre gooto. Haray ɗon ko wattugol yiili e ɗon fota fota ko hinaa seeɗa. Ko ɗum waɗi telen makka resugol, haray gorko obligeaaka yo resu ko tawata o hunnanaa feere. Sabuna haray, hay si tawi ko mo resaali hay gooto, si tawi o hunnanaa fii makko, sariya on obligeaa mo, sariya on forsaa mo. Haray si tawi o tii hunnanaa feere resugol ngol, o hunnanaa feere dépense on, haray sariya on ko ɗaɓɓiri mo kanko gorko on ko yo o hooru. Haray ko hoorugol o ɗaɓɓiraa. Wonaa haray ƴettugol suddiiɓe ɗiɗo, hoɗindina ɓe e chambre gooto, ɗum ɗon ko ella moolanaaɗo non telen makka hoɗingol. Si iwii e ɗum kadi, haray kañum gorko on, himo haani, si tawii himo jogii suddiiɓe ila ɗiɗo naɓiri yeeso, bi maanaa ɗiɗo maa tato maa nayo, haray himo haani nunɗude hakkundeeji maɓɓe, haray himo haani nunɗude hakkundeeji maɓɓe. O fonnda ɓe pek, o fonnda ɓe. Ko o okkori oɗa woo, o okkora oɗa. Yeru ko o waali ka oɗa woo, o waala yeru ɗum kadi ka oɗa, hara o ɓurdindinaali ɓe. Sabuna haray, si tawii tun o tigi arii ɓurdindinde ɓe, yo anndu haray kanko gorko on himo mari problème moolanaaɗo ka Allahu subhanahu wa ta'ala on. Si tawii tun o tigi ɓurdindinii ɓe, haray kono Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakiri non, ñande darngal, haray o tigi aroyay tawa himo daasude ngoya senngo makko. Bi maanaa o aroyay tawa senngo goo hino maayi, senngo goo hino wuuri. Nga senngo hara hino paralysé few. Bi maanaa ñande darngal kala gorko yi'oyaaɗo hino ara, tawa ngoya senngo hino wuuri, ngoya senngo hino maayi, ɗum ɗon ko maande wondema e neene on ɗon hari ko ɓurdindinaynooɗo hakkunde suddiiɓe makko ɓen ka aduna. Hiɗen anndintina non ɗon, haray no woodi suddiiɓe goo kadi jogiiɓe faljere kadi hella ɗon, hella ka nunɗal. No woodi suddiiɓe goo kañum ko faami ko woni nunɗal, ko si tawii gorko on jiwndanii ɓe siinaa maɓɓe, bi maanaa gorko on tooñanii mo. Si tawii gorko on tooñanii mo, gorko on wallitike mo tooñugol siinaa makko, ɓe fow ɓe hawtitii ɓe tooñii siinaa makko, ɗon o faami, haray no woodi woɓɓe goo kañum ko ɗum ɗon faami, ko ɗum ɗon wi'etee nunɗal ngal. Oye, no woodi rewɓe goo no ton, si tawii tun wonii an gorko on a ɗunɗii net, a liiƴoraali nano, a liiƴoraali ñaamo, a ega tumbo net, hara hay gooto a tooñaali hono oya ko ɓen, no woodi woɓɓe goo kañum ko ɗum ko faami ɗum ɗon, e oo ɗoo o nunɗa. Kanko ko faami kon nunɗal ngal ko yo a wallu mo tooñude. A waaray ɗon kadi ko hekkitagol ɗon, faama ɗon kadi moƴƴa moƴƴa. No jeyaa e mun ko wiiruɗen nii wano telen makka ñammingol, e ka holtugol, e ka ñawndugol, haray ɗum ɗon fow ko haqqeeji woodanɗi kañum suddiiɗo on. No jeyaa e muuɗum kadi faahin haqqeeji woodanɗi ɗin suddiiɗo on e hoore gorko on, honɗum? Wondirgol e makko no moƴƴiri. Ko ɗum woni husnul mu'amala wal mu'ashara. Wondirgol e makko no moƴƴiri. Wondirgol e makko no moƴƴiri, bi ma'anaa, wonaa hollugol mo mettere fii, wonaa hollugol mo kaane jikkuuji kaanuɗi, ko wondirgol e makko no moƴƴiri, ko wondirgol e makko no moƴƴiri, holla mo jikku moƴƴo. Ko sabu ɗum waɗi si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu." Si arii ƴamugol ka mon, on mo weltorɗon diina mun kan e jikku mun on, resinee mo. E yo jaka haray tuma goo hiɗen weltora diina o tigi kan, kono tawa jikku on marsaali. No waawa kadi tawa jikku on no moƴƴi kono diina tawa ɗuuɗaa. Ko yo taw kanji ɗiɗi hiɗi yaadi. Hara ko jogitiiɗo diina net, tawa kadi ko jogiiɗo kadi jikku moƴƴuɗo. Haray ko wattugol hiili e ɗun. No jeyaa e haqqeeji ɗin kadi, faahin kañun kadi, ronkugol lorrugol suddiiɗo on. Adamul idrari li zawja, ronkugol lorrugol suddiiɗo on. Ko yo taw hara oo tigi ko yo fowtin mo, naa yo lorru mo, naa yo sonju mo, naa yo tampin mo. Haray ɗun ɗon kadi ko haqqee woodanɗo kañun e suddiiɗo on e hoore gorko makko on. No jeyaa e mun kadi, si tawii jooni gorko o resi, tawa mo o resi on ko ɗiɗaɓo o resi mo. Haray oo resaaɗo, si tawi ko jiwo resaa, haray no himo mari haqqe e honɗun? Gorko on yo waalu ka makko balɗe jeeɗiɗi, non si o fuɗɗa senndude hakkunde makko e siinaa makko. Waalaɗaa hannde, waalaɗaa janngo on, balɗe jeeɗiɗi ɗen tawa ɗe feƴƴay. Ɗee balɗe jeeɗiɗa, haray ɗen ɗon ko jobbajjo on woni ko jeyi ɗe. Ɗen ɗon ɗe senndodetaake, ko ɗun sariya Lislaamu on waɗi. Maa ɗun tawa o resaaɗo ko hay o resanooma taw nokku goo, imma hara o seedu e moodi makko, woni haa edda timmi non goɗɗo goo resi mo, maa ɗun moodi makko feƴƴin, woni haa edda timmi non goɗɗo resi mo. Si tawi hari o resanooma aranun hara on ɗon ko naa kanko attii mo resude, ɗon haray ko balɗe tati, ɗon haray ko balɗe tati, himo mari haqqee yo gorko o waalu ka makko balɗe tati, non si o fuɗɗa senndude hakkunde makko e siinaa makko. Haray ɗun ɗon kadi, yo en anndu, si tawi wonii gorko on arii waɗde ɗun, haray yo en anndu ɗun hinaa tooñe non, haray ko non sariya on woni ko waɗiri telemma ɗon. Hiɗen haani faamude haray ɗun ɗon fota fota ko hinaa seeɗa. Si iwii e ɗun, yo musiɓɓe tedduɓe, haray no ton e piihoy, maa ɗun alhaalihoy, maa ɗun noonehoy, koy tawata gorko resuɗo hino haani wattude yiile e makkoy. O etoo o faama koy moƴƴa moƴƴa, o etoo o gollitira koy hakkunde makko e ɓeyngu makko. Kala gorko gollitirɗo koy piihoy ɗon hakkunde makko e ɓeyngu makko, hakkundeeji maɓɓe moƴƴay, fota, labee, kelɗa. Ko honɗun woni ɗin piiji? Koy piihoy ɗoo ko haray ko gorko on haani koy faamude fota fota ko hinaa seeɗa. Ko attii kon taho, waffir laha raaha. An gorko on, eto tinnoɗaa yeru woo feere ko heɓuɗaa fii fowtingol ɓeyngu maa, etoɗaa fowtinaa mo. Hara a yanngaali mo, a lettaali mo. Haray ittiri woo ko heɓuɗaa feere fii yo o fowto, haray si a fowtinii mo hino moƴƴi. Wonaa fii ooɗaa o ɗaɓɓanaa ɓeyngu makko ko wallitoo mo, sabu anngal moyen makko, an hiɗa mari moyen, wi'aa an a ɗaɓɓataa ko wallitoo ɓeyngu maa. An ɓay hiɗa mari moyen, ɗaɓɓan mo ko wallitoo mo. Haray ittiri woo ko heɓuɗaa feere fii fowtingol ɓeyngu maa, haray hiɗa ɗaɓɓiraa ɗun. Ɗiɗaɓun ɗun, laa tudhiru uyubaha fil malbasi wal akli wash shurbi wa ghayri dhalika. Wota feɲɲin ayyibeeji ɓeyngu maa ɗin an gorko on. Wota feɲɲin ayyibeeji ɓeyngu maa ɗin an gorko on. Telemma ka ɓornagol, fewtaa mo inna, iye, ndaaru tun ɗun waawataa hay ɓornaade. Ta waɗ ɗun dey, ta wowlu sifa ɗun, ɗun wowletaake. Telemma ka ɓornagol, maa telemma ka ɲaamugol, maa telemma ka yargol, maa e telemma kala ayyibe, haray eto faaminaa mo kono tawa wonaa direct haaluɗaa. Sabu si a wowlii direct a wi'i o waawataa huunde kaari, ɗun haray waɗay batte e makko fota fota ko hinaa seeɗa. Ɗun waɗay batte e makko fota fota ko hinaa seeɗa. Si iwii e ɗun, haray an gorko on fii hakkunde maa e ɓeyngu maa yo moƴƴu, fii hakkunde maa e ɓeyngu maa yo fotu, fii hakkunde maa e ɓeyngu maa yo labe, eto tuma neeɓi seeɗa woo, hara a sooday piihun neldaa mo, a sooday piihun neldaa ɓeyngu maa. Haray soodugol piihun tuma woo nelda ɓeyngu mun, haray ɗun ko huunde labaande non, ko huunde moƴƴunde non, ko huunde moƴƴinaynde hakkundeeji mooɗon. A etoto tuma woo, tuma neeɓi woo, tuma neeɓi seeɗa woo, soodaa piihun neldaa mo. Neldugol ngol ko ko jeyaa e ko moƴƴinta. Innaaka yaa soodu ko a heɓataa feere. Kono non soodugol piihun kun, kun tawata a heɓay feere, neldaa ɓeyngu maa, haray ɗun non ko huunde labaande non fota fota ko hinaa seeɗa. Haray ɗun non ko huunde labaande fota fota ko hinaa seeɗa. Si iwii e ɗun, haray laa takun muta'annifan fi ta'amuli ma'aha. An gorko on, ɗon wallaali e koy pay ko en faamondirtaa koy. Ay koy ko waawataa ƴettaade. Jooni ɓe arii ɓe sonji en kara an. Donc haray on, an gorko on, wota wonu mettuɗo wondude. An gorko on, wota wonu mettuɗo wondude. Eto wonaa gorko welɗo wondude. Hakkunde maa e ɓeyngu maa, ta wonu holloowo ɓeyngu maa mettere fii tun. Eto wonaa holloowo welugol wondugol. Etoɗaa wonaa welɗo fii. Si innaama Pular kaari ko welɗo fii, haray kala faami. Jooni non an gorko on, eto wonaa welɗo fii, hara wonaali mettuɗo fii hakkundeeji maa e ɓeyngu maa. Ko wano non kadi an gorko on, eto alhaali hoy goo no ara ton, haray a watta yiili e ɓeyngu maa e alhaaliiji ɗin fow tentinii e koy saahi ooyi ɗon. Sabu na sa dertii mo e fewndo ɗin Alla e ɗin saa'iiji ɗon, o wi'ay ko ɓay hino fewndori non. Jooni non an kadi wota jaɓu ɗun. Fewndo en ɗi waɗi ɗin saa'iiji. Ɗin saa'iiji, misal jooni fewndo ka tawata himo jibini ɗon o laaɓaali. Sa dertu mo fewndo ɗon dey. Maa fewndo ñalaaɗe ɗe tawata ɗen o alaa juulude e mun. Ñalaaɗe ɗe tawata ɗen o alaa juulude e mun. Ɗen ñalaaɗe kadi, haray wota dertu mo e ɗen kadi dey. Sabu no sa dertu mo e fewndo ɗin saa'iiji, o haray hawnaaki nde o wi'ata e neene ko ɓay haray hino fewndori non. No jeyaa e mun kadi an gorko on, si wonii a yahii ka ñallii ka gollataa ton, si a yahii a ñallii ka gollataa ton, a hewtitii kiikiiɗe. Si wonii a hewtitii, lanndo ɓeyngu maa ko honno o ñalliri. Lanndo ɓeyngu maa ko honno o ñalliri ɓaawo maa. Ko jooni lanndoɗaa mo, enee, fewndo yahunoɗaa ka maakiti bimbi, kono a fegganooki e nebban hay gooto ka maakiti ton ɓe fii maa? E nder ko defataa kon, kono a sumaano, e nder ko yaaɗaa maakiti hay gooto yeddondiraano, e paykoy koy ka nder ɓeynguure ka, kono ɓe sonjaano ma ko feƴƴiti. Hollaa mo hiɗa aanani mo, hiɗa maapanii mo. Hollaa mo hiɗa aanani mo, hiɗa maapanii mo. Si wonii hiɗa hollude mo sifa ɗun, e neene jaka o annday, e neene jaka, e neene yurmeende maa an gorko on harayno e makko. No jeyaa e mun kadi, kala innde nde annduɗaa si a noddirii mo weltinay mo, kala innde nde annduɗaa si a noddirii mo weltinay mo, hara naa innde toŋaande nde, naa innde harmunde, haray noddir mo nden innde fii honɗun? Fii yaa naadu welo welo ka ɓernde makko, fii yaa naadu weltaare ka ɓernde makko. Ndaaren ɗoo misal, Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Hakkunde maɓɓe e neene Aisha. Hiɗon geli neene Aisha ko jeyaaɗo e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Hari ko honno ɓe noddiraynoo neene Aisha? Ko ɓe maakaynoo ko Aish. Ko Aish ɓe noddiraynoo mo. Fii honɗun? Parce que hiɓe anndi noddireede Aish tawi no wela neene Aisha fota. Jooni non kamɓe kadi tawi ko non ɓe noddirta neene Aisha. Tigi tun fii yo ɓe naadu weltaare e welo welo ka ɓernde neene Aisha. No jeyaa e mun kadi, si wonii ɓeyngu maa, si wonii ɓeyngu maa gollanii ma gollal, maa gollanii ɓiɗɗo maa gollal, maa gollanii siɗɗo maa gollal, haray weltano mo, du'ano mo, felisitu mo. Misal jooni, si a accii jooni conci tuunuɗi, a yahii a arii a tawi o wuppii ɗun haa laaɓi, o paasii haa moƴƴii, noddu mo, inna e jaka non a wuppii ɗii conci, eppi a jaaraama ne, eppi mi weltanike ma ne, kono a sumaano e nder paasugol ngol, sabu no gerdugol e oo feeru kembu tentinii enen Konaakiri ɗoo kuuran ɗuuɗaa, maa kuuran kono nanngaano ma si tawi kuuran no woodi. E kono a sumaano e nder paasugol ngol, eppi mi weltanike ma ne, du'anoɗaa mo. Sabu no si tawi hiɗa waɗde ɗun, haray ɗon kan kadi ɓernde makko nden hecciɗay. Tawi kadi ko paykun maa kadi o waɗani goɗɗun, kala ko o waɗani ɓiɗɗo maa, ɗon kadi weltanoɗaa mo. Kala kadi ko o waɗani kadi siɗɗo maa, woni ko biro maa, woni ko ben maa, woni ko koto maa, woni ko jaaja maa, kala ko o waɗani goɗɗo e musidal maa ngal, ɗon kadi felisitaa mo fii ɗun, du'anoɗaa mo fii ɗun, mantaa mo fii ɗun, weltanoɗaa fii ɗun, fota fota ko hinaa seeɗa. Haray an gorko on kadi hiɗa ɗaɓɓira waɗugol ɗun fii hakkundeeji mooɗon yo moƴƴu fota fota ko hinaa seeɗa. No jeyaa e mun kadi, شجعها على حفظ القرآن الكريم. Encourage mo, suusin mo, wakkil mo fii hunjagol deftere Alla nden. An gorko on, wakkil ɓeyngu maa fii yo o wakkilo haa o wona janngoowo. Sabu na ɓe inni e Pular, mo janngaali haray janngaali. Mo janngaali haray janngaali. An gorko on, wakkil ɓeyngu maa fii janngugol ngol. Ɓeyngu maa wona janngoowo diina, hunjotooɗo Alqur'aan, janngoowo hadiis Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, janngoowo fiqhu, janngoowo tawhiid, janngoowo siira Nulaaɗo, janngoowo e taariikaaji sonnaaɓe Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ɓen, fii yo anndu ko honno ɓe wuurirnoo, fii yo faamu diina kan. Haray wakkilaa mo fii janngugol ngol, ɗun ko huunde ɗaɓɓaande non, fota fota ko hinaa seeɗa, ɗun haray ko huunde ɗaɓɓaande. Ko wano non kadi, Denndaangal waɗo ɗii conférence ji diina waɗayɗi, wakkilaama wi'a yo yahu o jentoyo, yo yahu o jentoyo, sabu nan si o yahii ton, o ɓeyditoto, o ɓeyditoto. No jeyaa e mun kadi, nde hiɗa nodda mo, an gorko, nde hiɗa nodda ɓeyngu maa, noddir mo hito ɓurngo e labeede hito ko jogiɗaa kon. Labin hito maa ngon nde hiɗa nodda mo. Misal jooni, si tawii ko wi'eteeɗo wano Khadija, wonay Khadija, no, naa non. Haray ɗon a takkindiri ɗum e ñaande, a takkindiri ɗum e sonko, naa yawan non. Ay newni Khadija, anndi ɗon, ka pooɗuɗaa ɗon seeɗa, o weltoto kisan, o anndi ɗon kisan e neene giggol no nder ton, yurmeende no nder ton, kono si tawii ɗum no takkondiri e ñaande, ɗum no takkondiri e partingol gite, ɗum no takkondiri e sonko, ɗon kisan o monoto kisan, o sunoto kisan, o aanay kisan. Kono nda, en sitike naane, Nulaaɗo hari ko ɓe maakaynoo ko Aish, ko non ɓe noddiraynoo neene Aisha. Ndaaree huunde labaande. Awa, haray enen worɓe ɓen kadi ekkitoɗen haa waawen sifa ɗum. Labin hito maa ngon nde hiɗa nodda ɓeyngu maa, hara hito ngon no labaa, hara ngo ñaaɗaa, ngo hawja. Ɗum ɗon kadi ko huunde ɗaɓɓaande. No jeyaa e mun kadi, an gorko on, eto haa wonaa labintinotooɗo yeeso ɓeyngu maa. Wonaa aaden laaɓuɗo. An gorko on wonaa aaden laaɓuɗo. Sabu nan no yiɗirɗaa non yo ɓeyngu maa labintino yeeso maa, kanko kadi ko non o yiɗiri a labintino yeeso makko. Si ko sago ɓeyngu maa, a wonay gorko ɓurɗo e labeede denndaangal worɓe ɓen fow, ɓurɗo gorko waawuɗo ɓornaade ɓuri worɓe ɓen fow. Kanko kadi ko ɗum o yiɗi yi'ude, ko ɗum o yiɗi yi'ude, ko ɗum o weltorta. Kanko kadi si o yiɗi, nde o yi'ata ma tuma woo wondema hara hiɗa ɓornii chemise un, butonje fow no accitii, reedu hino yaaranii, ngala koyngal pantalon no ñobbaa, ngala ɗo fontaa, pinal hay seeɗa alaa, kanko kadi ɗum weltintaa mo dey. Ɗum ɗon weltintaa mo. Ko ɗum waɗi, si tawii wonii gorko wonii hinaa finuɗo, haray wota hawnu mo, nde o nanata ɓeyngu makko no wi'a wondema ko haray ko to moodi an inni. Bi maanaa si wonii ɓe jokkondirii laawol tun, tawa hara ɓornii tuunuɗi haa feƴƴiti tun hino seeki, so foti e goɗɗo tun, haray ko moodi mo inni, o, haray ko to moodi an inni. Woɓɓe goo aamataa, wontaa mo hersiri moodi makko. Fii honɗun? Gorko on ɓornotaako haa moƴƴa, ɗun ko huunde ɓoyliinde ɗon, ko huunde kaanunde ɗon. An gorko on, eto wonaa moƴƴintinotooɗo tentinii yeeso ɓeyngu maa. No jeyaa e mun kadi, غازلها بكلمات رقيقة. An gorko on, wonu mantoowo ɓeyngu maa. Wonu mantoowo ɓeyngu maa. Ɗun non no sattani worɓe ɗuuɗuɓe goy, kono ko ekkitagol. Ɗon geli hay boobo ekkitata hay ñaamugol, hay ñaamugol ko ko ekkitetee. Piiji ɗin kadi ko ekkiteteeɗi. An gorko on eto wonaa mantoowo ɓeyngu maa. Misal jooni, misal, eɓɓe misal, ɗay ko si tawi misal waɗaama si faamoo. Haray ko ko wi'etee al-ghazal, no jeyaa e ko waawi ɗun fow, Aarabuɓe no ɓuri yimɓe ɓen fow waawude ɗun. Tentinii si en ndaari wano ko si en ndaari wano adabul asril jaahili. Ɓe feƴƴunooɓe ɓaawo ɗoo, fewndo hay ado hari hay Islaamu taw araali. Sa ndaari wano qasaidu shi'riyaaji maɓɓe, a taway hiɓe waawunoo ɗun fota fota ko hinaa seeɗa. A taway ɓe waawunoo ɗun fota fota ko hinaa seeɗa. Jooni, ndaaren seeɗa dow e ɗun, ndaaren misal ko ɓe haalunoo. Ndaaren wano Imru'ul Qaysi ko o wi'unoo, "قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزل، بسقط اللوى بين الدخول فحومل، فزودها فالمقرات لم يعثر اسمها، لما نسجتها من جنوب وشمال، ترى بعر الأرعام في أرصافها وقيآنها كأنه حب فلفل." No juuti, ha? No juuti. Jooni kono ɓay ɗun ko haala Arabu en nanataa ɗun, jooni ƴetten ko naneten kon, ko ɗon ɓurata faamaade. Jooni an gorko on, si wonii jooni misal ɓeyngu maa jooni ɗon jooɗii, hiɗon fijude, hiɗon jalde, wi'u mo, "Hee, sago an ko yaa moosu tun." Anndi sa moosii, anndi nder chambre o fow jalbay ɓuri si ko kuuran huɓɓi, hoolanaa mo ɗun. Inna anndi ndu ɓanndu maa hakkee ko jalbi, anndi tigi tigi ɗoo hay quartier o fow no jalbi hakkee sabu ko labaɗaa kon. Hoolan ɗun ɓeyngu maa, ɗun ko huunde labaande ɗon, ɗun ko huunde yooɗunde ɗon, ɗun ko huunde fotunde ɗon. Ɗaɓɓu konnguɗi labaaɗi, konnguɗi labaaɗi wacciraaɗi ɓeyngu maa, wacciraaɗi ɓeyngu maa, ɗun ko huunde an gorko on hiɗa ɗaɓɓiraa ɗun. No jeyaa e mun kadi, si wonii a hewtitii, a ndaarii a tawii e neene chambre on ɗun no organisé haa moƴƴi, no loota, fitta haa moƴƴi, loota haa moƴƴi, danki no weƴƴita, piihun kala no e ka wonata. Ɗun fow no hentii. Ɗun kadi taanaa yaa fanku an gorko on, a hollay mo, "E, ndaarii, ndaarii chambre no labiraa, ndaarii ɗun no organisori, ndaarii danki no weƴƴitiraa, ndaarii sannde no laaɓiri, ndaarii duusuji fow no lootaa haa laaɓi." Eppi an ko a laaɓuɗo ne, eppi hiɗa kelɗi ne. Et puis miɗo weltani maa ne, et puis batti Alla walluɗo mi, mi resu maa ne, et puis min mi yetti Alla ne, alhamdulillah. Wi'aa ɗum, ɗum ko huunde labaande non, si a waɗii ɗum haray ko huunde moƴƴere. No jeyaa e mun kadi, ساعدها في تحضير الطعام. Si wonii ɓeyngu maa no defude, Alla waɗi tawi nden ñande hiɗa ñalliti ɗon, tawi a jogaaki golle goo bonayɗe, ɓatto ka ɓeyngu maa defata ɗon. Si a herƴanii mo bakaloy, ko huunde moƴƴunde. Si a unanii mo ñamakuwoy, ko huunde moƴƴunde. Kala gollehoy ko o woni gollude kon e nder defugol ngol, an kadi ko wawɗaa kon nder ton, a wallitike mo e nder mun, ɗum ko huunde labaande non. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, kamɓe de hari ɓe wallitotono sonnaaɓe maɓɓe ɓen sifa koy piiwoy, kamɓe hari ɓe wallitotono ɓe. Jooni non haray, enen kadi haray ko etagol faama ɗum, gollitira ɗum. No jeyaa e mun kadi, haray an gorko on, si wonii a hewtitii, wonaa hewtitugol tun jooɗoo. Addii ɗum ɗon, naɓii ɗum ɗaa, addii kun ɗaa, noddoyii kaari. An ko fow ko kollum tun gollirta, an hay huunde a immantaako hoore maa. Foti si a innii noddoyii kaari, on ɗon ari. Addii kun piiwun ɗaa, tota kun kan kadi imman hoore maa yahadaa ko. Wonaa yaa ila ka fuɗɗi, ila A haa Z an fof ko kanko. An a memminotaako hay fow, ko fow ko kollum tun. Piiwun ngoo si a nelii mo, gokku an kadi immo addanaa kun hoore maa. Ɗum ɗon kadi haray ko huunde labaande non. E hoore ɗum kadi, no jeyaa e mun kadi, an gorko on, siɓɓe ɓeyngu maa ɓen, bi maanaa wano esiraaɓe maa ɓen, haa e siɓɓe maɓɓe ɓen, ɓen non ɓe fof ko yaa yiɗuɓe, ɓe fof ko yaa weltorɓe. Si ɗa mari ko okkoraa ɓe ko yaa okkorɓe, si a mari ko to'iranaa ɓe ko yaa to'anɓe, haray ko yaa welto fii maɓɓe. O annda e neene haray dey ɓey mawɓe makko ɓen no mari teddungal ka moodi makko. Ɗum kadi haray weltinay mo fota fota ko hinaa seeɗa. Ɗum kadi ko huunde labaande non. Haray gorko on, si o teddinii siɓɓe ɓeyngu makko ɓen, ɗum kadi haray himo ɗaɓɓiraa ɗum ɗon, ɗum kadi haray ko huunde kellunde non, ko huunde labaande non, fota fota ko hinaa seeɗa. Jooni haray yo musiɓɓe tedduɓe, ɗii koy piihoy ko jantiɗen ɗoo fop, en ɗum ɗoo fof en yii ɗum ɗoo ko, ɗum ɗoo fof ko côté he gorko on. Bi maanaa ɗii piiji ɗoo fof ko piiji ɗi an gorko on haanuɗaa waɗande ɓeyngu maa. Jooni haray on accee hakke yaawen ngoya senngo kadi. An kadi suddiiɗo on, an kadi ƴewtoɗen, an kadi ko honɗum haanuɗaa waɗande moodi maa. Ɓay an kadi haray, nde tawnoo gorko on, nde tawnoo hiɗa mari haqqeeji e hoore moodi maa, haray moodi maa kañum kadi no mari haqqeeji kañum kadi e hoore maa. Haray ko ɗin ɗon, haray aren e ɗin ɗon kadi. Ko attii kon, haray an suddiiɗo on, haray yaa anndu e neele ko moodi maa woni jon galle on. Ko an woni ɓeyngu on. Ko wi'etee kon haqqul qiwaama. Haqqul qiwaama, jon galleyaagal ngal. Ɗiɗo wonataa jon galle. Wonataa gorko on ko jon galle, ɓeyngu on kadi ko jon galle. No, jon galleyaagal ngal ko gorko on jeyi ngal. Fii on ɗum, ko attii kon taw kanko resu maa. Ko kanko teŋu maa. Ko kanko honnu maa. Dépense kadi ko kanko fawi. Jooni non haray ndaarangol mo ɗin piiji ɗon fow. Jooni non haray jon galleyaagal ngal ko kanko jeyi ngal. A nanay woɓɓe goo no inna ko kaari e kaari no ƴettindiri. Ɓe ƴettindiraa dey. Ko gorko on resi suddiiɗo on. Ɓe resindiraa few. Ko gorko on resi suddiiɗo on. Nawde ma ɓe ƴettindir. Nawde ma oɗa ƴetti oɗa, a gayno oɗa kadi ƴetti oɗa. Oye, ko gorko on ƴetti suddiiɗo on. Gorko on ko moodi. Ɓeyngu on, suddiiɗo on ko ɓeyngu. Wala, haray haqqee wonugol jon galleyaagal, haqqee jon galleyaagal ngal, ɗum ko gorko on haray woni ko woodani. Haray, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno, "Inna lakum min nisaikum haqqa." Onon worɓe ɓen, haray hiɗon mari haqqeeji e hoore suddiiɓe mooɗon ɓen. Jooni non, no jeyaa e haqqeeji ɗin honɗum? Wujubu ta'a fi ghayri ma'siyatillahi ta'ala. An suddiiɗo on no waɗɗi maa nde ɗoftotoɗaa moodi maa. An suddiiɗo on no waɗɗi maa nde ɗoftotoɗaa moodi maa. Si ɓe maakii yaa waɗu, waɗaa. Si ɓe maakii yaa accu, accaa. Si ɓe maakii yaa yahu, yahaa. Si ɓe maakii yaa aru, araa. Kala ko ɓe maakii yaa waɗu, waɗaa. Ko ɓe maakii yaa accu woo, accaa. Ɗum ɗon kadi, ɗum ɗon kadi ko haqqee gorko on e hoore an suddiiɗo on. Haray Alla dandu, si tawi o arii ma yamirde yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala on, ɗon haray a haanaa mo ɗoftaade. Misal jooni, in on gasa lanndugol ara, ene goɗɗo no waawi yamirde ɓeyngu mum yo yeddu Alla? Enen, alhamdulillah, enen ka men ga, enen ko en julɓe, kadi hiɗen faami diina kan, hiɗen gollitirde diina kan. Kono no gasa e leyɗeele goo, maa e leydi goo no gasa, hawnaaki no gasa gorko goo ka nodda ɓeyngu mun yo ɓe kafu ndaɗɗudi tawa fewndo ka o woni fiilaade ɗon, fewndo ka o laaɓaa ɗon. Anndi gorko suddiiɗo no haani non nunnande moodi mun, no haani jaɓande moodi mun, kono naa e hoore yeddugol Alla dey, ɗon on ɓay ko yeddugol Alla ɗon on no. Haray dagantaako ɗoftagol bani Aadama e hoore yeddugol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on. E hoore ɗun kadi, haray kañun gorko on, haray himo haani honɗun? Himo haani yamirde ɓeyngu makko. O yamirde mo honɗun? Ko Alla yamiri kon, haɗa mo ko Alla haɗi kon. E hoore ɗun kadi, yamira mo diina kan, ɓay jooni fewndo atoore seede ari mo ka mawɓe makko ɓen. Ko mawɓe makko ɓen yamiraynoo mo yo janngu Alqur'aan, ko kamɓe yamiraynoo mo yo juulu, ko kamɓe yamiraynoo mo denndaangal dewe ɗen. Jooni non o iwii ka maɓɓe, jooni ko an gorko on woni ko ɓawi, ko an yiilata mo, ko an yiltata mo, ko an hannde kadi woni ko kippata ɗun ɗon fow. Seedee wonndema haray jonngaleyaagal ngal ɗin ɗon fow haray ko gorko on woodani, Allah subhanahu wa ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Haqqul, ko wi'ɗen kon haqqul qiwama on, ɗun ko gorko on woni ko jeyi ɗun. Seedee suddiiɗo no haani yankinanaade moodi mun, teddina moodi mun. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakuno, "Law kuntu amiran an yasjuda insanun li insanin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Si tawino no dagotono ka neɗɗo juulana neɗɗo, mi yamirayno suddiiɗo yo juulan moodi makko. Hakkee ko tawi le goy awa, suddiiɗo no haani yankinanaade moodi mun. Kono juulugol ngol, dewal ngal, ɗun non ko Allah subhanahu wa ta'ala tun woni ko waɗantee. Ɗun bani Aadama waɗantaake ɗun. Kono non, ɗun non ko hollugol wonndema an ɓeyngu on, si tawii hiɗa faalaa naatude aljanna, si tawii hiɗa faalaa Allah yo weltano ma, si tawii hiɗa faalaa ñentinde e sonnaaɓe Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ɓen, wona aaden aljanna, haray a teddinay moodi maa dey, a yankinanto moodi maa dey, a yawotaako moodi maa. Suddiiɗo yawiiɗo moodi mun, kara han, kara han, kara han o naatirta aljanna. Haray o watta yiili e ɗun. No jeyaa e mun kadi, taslimu nafsiha lahu mata talaba lil istimtaa'i biha. Haray an suddiiɗo on, no waɗɗi maa nde ƴettataa hoore maa jonnaa moodi maa tuma kala mo haaju moodi maa yani e maa fii dakmitorgol ma. Haray haananaa suddiiɗo nde o salotoo moodi makko, nde o salantoo moodi makko. Ɗun woni ko jemma woo, woni ko ñalorma woo, woni ko bimbi woo, woni ko kiikiiɗe woo. Fewndo o lanndinaa fii huntugol haaju makko woo, ko yo taw ɗun hara hino newii. Ko yo ɗun yo wa'an mo wano pantalon mo o ƴettata on o wattoo, sabu non o ƴettoo pantalon mun wattoo, pantalon innataa oo'o. Awa an suddiiɗo on an kadi, haray a haanaa wi'ande moodi maa oo'o. Kala wi'anɗo moodi mun oo'o, yo no wa'itiri wa si o innii kadi aljanna on oo'o. Ɗun fijirtaake dey, ɗun fijirtaake. Ko wattugol yiili e ɗun. Haray suddiiɗo si tawii no faalaa naatude aljanna, haray o watta yiili fii ngon senngo ɗon kadi fota fota ko hinaa seeɗa. Sabuna haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino maaki, si gorko noddii suddiiɗo mun e ndaɗɗudi fii huntugol haaju makko, suddiiɗo on salike, gorko on waalii no moni, ɗun le sikki alaa, si o noddii mo o salike tun o monoto. Ɗon on haray malaa'ikaaɓe ɓen huɗay on suddiiɗo ɗon haa weeta. Malaa'ikaaɓe ɓen huɗay on suddiiɗo haa weeta. Ɗon non mi sikki tun haa suddiiɓe buy no naati e ndin kuddi ɗon kaa. Watten yiili ɗon dey, watten yiili ɗon moƴƴa non, watten yiili ɗon moƴƴa. Jooni non, hiɗon anndi hay enen ɓee mooɓiiɓe ɗoo, yo Alla dandu si en huɗii goɗɗo o naɓataa jam. Naa fii non malaa'ikaaɓe ɓe tawata Allah subhanahu wa ta'ala on wonii ka dow asamaanu gaa, o wacci ɓe, o manti ɓe, o wi'i, "لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون." Kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen, kamɓe kam ɓe yeddataa Alla. Ko Alla wi'i kon yo ɓe waɗu, ko ɗun tigi woni ko ɓe waɗata. Jooni non, si wonii moodi maa noddii ma e ndaɗɗudi a salike, ko ɓen malaa'ikaaɓe ɗon huɗay ma haa weeta. Yo Alla dandu en kuddi. Kuddi ka naati woo lancoto, kuddi ka naati woo bonay. Yo Alla dandu en kuddi. On hadiis, Sahih Imaamul Bukhaari wa Imaam Muslim e fow maɓɓe ɓe filli mo ka defte maɓɓe. No jeyaa e mun kadi, حفظ ماله وعرضه، وأن لا تخرج من بيته إلا بإذنه. No jeyaa e haqqeeji gorko on e hoore an suddiiɗo on, an suddiiɗo on nde tawata haray ko yo a wattan yiili fii moodi maa. Jawdi ko moodi maa acci kon ka suudu ɗuuɗi fanɗi, ko yo a wattu yiili. Wonaa hay huunde yo bonu. Sabuna si tawino hara ko célibataire jo, ndaaree tun célibataire jo no acca suudu mun no udditii yaha. O sokay suudu makko ndun, o mara saabi on, o yaha. Jooni non, si a yi'i gorko no huccita tun yalta, acca kuuruwil ngin no udditi, saambuuji fow no udditi, ko ɓay goɗɗo no nder ton. Jooni non, an suddiiɗo on, accaaɗo on ka suudu, hay piiwun gootun wota bonu nder ton. Haray ko yaa wattu yiili, ɓaa haray si a yeebii ɗun no tun yaadu ɗon kadi, haray a yeebii haqqee kadi. Haray a yeebii haqqeeji gorko on. Kadi kala ka yahataa, kala ka yahataa, ko yaa wayno ɓoodi maa. Wonaa yo wi'u, "Ah, min ɓay ka neene kaari en ɗaa woɗɗaa ɗoo, hatonjinaa e waynagol ɗoo, mi yahay tun. Ko si en fokkiti e quartier goo mi waynoo. Ah, ɗoo e ley ɗaa, ɗum ɗoo hatonjinaa, mi yahay ɗoo." Non, woɗɗi ɓadii, woɗɗi ɓadii ko yaa wayno. Fii honɗun? Parce que si a waynaaki, haray ko an mari problème. Haray suddiiɗo si wonii yaltii waynaaki, ila ka o yalti ɗon haa o hewtiti, Nulaaɗo maaki haray malaa'ika ɓen no huɗude on ɗon kadi. Suddiiɗo yaltuɗo on yahi waynaaki. Suddiiɗo yaltuɗo on yahi waynaaki, haray yo anndu o naatii e kuddi Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗon non hiɗen anndintina no woodi suddiiɓe ɗuuɗuɓe ɓe waawataa waynaade. Fii honɗun? No woodi buy no waynorta ko argol ta gorko en, "Miɗo yaade ɗoo wani ndara nani." Ɗun ko waynagol non, ɗon a waynaaki goy a yeeti mo. Ɗon a yeeti mo hiɗa yaade wani ndara. Si tawi ko waynagol aroyna, haray miɗo faala dey yo on newnanan mi yaha wani ndara. Si ɓe maaki yaw, gasi, si ɓe maaki yaa yilto, yiltoɗaa kadi e hoore fije jala e teddungal. Wala haray ko non woni ko warretee. Haray ko wattangol yiili e ɗun. E hoore ɗun kadi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no ɓanginani en fii ko suddiiɗo hombo ɓuri moƴƴude. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, haray ɓe maaki, "خير النساء التي إذا نظرت إليها أسرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك." Ɓe maaki suddiiɓe ɓen fof ko ɓuri moƴƴude, ko on suddiiɗo mo tawata an moodi makko, si a ɓantii yiitere maa nden a liɓii e makko, a weltoto. Ko yo taw an gorko on, si a ɓantii yiitere maa nden a liɓii e ɓeyngu maa, a weltoto. Si wonii kadi tawa si a yamirii mo, o nanay, o jaɓa. Si wonii suddi gorko on alaa ɗon, tawa hannde kadi suddiiɗo on no reeni kala ko o acci ka galle kadi no miijitaade fii makko, no miijitaade fii makko. Suddiiɓe fof ko o suddiiɗo ɗoo ɓuri moƴƴude. Jooni non, an on suddiiɗo julɗo, eto haa jeyeɗaa e ɓurɓe moƴƴude ɓen. Kono jooni non, yo musiɓɓe tedduɓe, accen watten yili ɗon ndaaren. Jooni on suddiiɗo, suddiiɗo mo tawata, Nulaaɗo maaki ko on suddiiɗo mo tawata si moodi mun ɓantii yiitere mun liɓii e mun, o weltoto. Jooni on suddiiɗo mo tawata ɗuuɗiraaka pinal, pinal ɗuuɗaa few. Si wonii defii gayni, concoy koy defirnoo koy ñalorma, yaw koy koy ka defirdu, koy curki nangi koy haa luuɓi, koy nebban surti koy e mun, tawa ko koy ɗon kadi gorko on tawdata mo e mun. No defirnoo non haa o gayni, haa jooni o lootaaki. Gorko on hewtataa baadal ƴundi no wontiri ngoo senngo ɗaa. Tigi tigi taa ɗun hino tuuni, hino luuɓi. Ko honno on gorko weltorta ɗon? Ko honno, hannde kadi on ɗon déjà gorko hannde kadi ko yo uggino. On ɗon on o ɓantataa yiitere o liɓa e makko. Fii honɗun nde o yi'ay tun ɓeyngu makko ɓernde nden udda, ɓernde nden udda. Jooni non Nulaaɗo maaki ko on suddiiɗo mo tawata si moodi mun ndaarii ɗun tun, ɓernde nden hecciɗay, nde weltoo. Awa haray ɗon kadi ko wattugol yiili ɗon fota. No jeyaa e haqqeeji ɗin kadi, kala mo annduɗaa, woni ko gorko, woni ko suddiiɗo, kala mo annduɗaa moodi maa weltoraa yo aru ka galle mon ton, taa jaɓu on ɗon ara ɗon dey, taa newnan on ɗon yo ar ka galle ton. Kala mo tawata o weltoraa, woni ko gorko, woni ko suddiiɗo. Tawi tun anndi oo ɗoo ko o arata ɗon ko e neene moodi maa weltoraa ɗun ɗon. Taa jaɓu on ara dey. Si a jaɓii o arii tun, a heɓii problème ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu na hiɗon anndi no woodi suddiiɓe goo no ton. Naa non onon ɗoo dey kono e nokkeeli goo, e ca'e goo, naa enen Konaakiri ɗoo, enen ga alhamdulillah. Kono e nokkeeli goo, hiɗen anndi no woodi suddiiɓe goo no ton, kamɓe kadi golle maɓɓe ɗen lancugol dewle. Argol ɓisindira gorko e ɓeyngu mun. Si wonii gorko on yaltay tun, ɓe ara. Ɓe hewta ɗon, ɓe ara, ɓe lowa ɗon, ɓe ɓisa ɗon, ɓe waddindira ɗon haa gorko on acca kan e ɓeyngu mun no fijude jala, o ara o tawa on pompanooma haa ɗun heewi, hannde kadi tawa ko gereeji tun e sonkooji tun. Taa ɗun non fow ko sabu nduu seytaneeru luttutundu ndu ɓaawo makko, taa ko ndun ɗon. Ɗon anndi seytanuuji no ka yimɓe ɓen woo, no ka jinnaaji ɗin woo. Awa haray ko wattugol yiili e ɗun. No jeyaa e mun kadi, khidmatu zawjati li zawjiha. An suddiiɗo on, no jeyaa e haqqeeji gorko maa on e hoore maa nde gollantaa mo. Wano wuppangol mo, wano defangol mo, wano kala golle hoy koy tawata hiɗa waawi gollande mo, si a gollanii mo, yaa anndu haray ko baraaji moolanaaɗi woni ko marɗaa ton. No jeyaa e mun kadi, nde wondirtaa e makko no moƴƴiri, nde wondirtaa e gorko maa on no moƴƴiri. E anndi en wowluno on haqqee naane. Gorko on ko wondiri e ɓeyngu no moƴƴiri, awa ɗoo kadi an kadi suddiiɗo on, ko yaa wondir e moodi maa no moƴƴiri. Ko yaa hollu moodi maa moƴƴere jikku. Ko yaa hollu moodi maa welere fii. Ko yaa hollu moodi maa wondema hiɗa kelɗi. Ko yaa hollu moodi maa wondema a jaasaa e neene an, hiɗa kelɗi, hiɗa moƴƴi, hiɗa weli wondude, hiɗa fini. Ko ɗun hollata moodi maa. Haray ɗun ɗon kadi suddiiɗo on no haani waɗde ɗun. No jeyaa e mun kadi denndaangal gunndooji moodi maaɗa ɗin, taa taakutu ɗi dey, taa lancutu ɗi dey, taa furñutu ɗi dey. Gorko, yani suddiiɗo, furñitoowo gunndooji moodi mun, on non o kelɗaa few. Gor suddiiɗo ko yo wonu surrayɗo moodi muuɗun, naa wirtoowo moodi mun. Suddiiɗo ko yo wonu surroowo moodi mun, mo wirtataa moodi muuɗun. Suddiiɗo, hiɗen anndi no jeyaa e lettoyteeɓe ɓen ɲande darngal, suddiiɗo sifotooɗo ko feƴƴata kon hakkunde makko e moodi makko. Ɗun waɗetaake, ɗun waɗetaake. No woodi non suddiiɓe goo haa nde ɓe tummbondiri. Ko on kasete ɗon ɓe udditata. Ɗun ko huunde ɲiddunde non. Ɗun ko huunde kaanunde non. Ɗun ko huunde ɓoyliinde non. Ɗun ko huunde hollunde anngal pinal e anngal faamu. Ko feƴƴata kon hakkunde maa e moodi maa, ɗun ko yo wonu gunndoo. Si a udditii hunnduko a wowlii ɗun, yaa anndu a heɓii masiibo moolanaango, a heɓii lette moolanaaɗe hakkunde maa e Allahu subhanahu wa ta'ala on. No jeyaa e mun kadi, wota ɗuɗɗin wullitagol an suddiiɗo on. Suddiiɗo ɗuɗɗinoo wullitagol, ɗun kadi jeyaaka e kelɗere, ɗun ko jeyaa ɗun e anngal kelɗugol. An suddiiɗo on, ka yi'aɗaa woo hiɗa yaha ka mawɓe maa ɓen, min moodi an no piilan, min moodi an no ɗawimmi, min moodi an no yennimmi, min hiɓe waɗimmi huunde kaari, an ɲande woo hiɗa wullitoo, ɲande woo hiɗa wullitoo, ɗun ka ɗuuɗi woo dewgal bonay. Ko heewi kon ka ɗun ɗuuɗi woo dewgal bonay. Wonu muɲɲotooɗo, ndaaren ɗoo ɓee muɲɲotooɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ko dow gaa o woni o watti ɓe. Déjà o holli wondema hay mo darodi e ɓen. O wi'i, "Inna Allaha ma'a sabirin." Haray Allah no wondi e muɲɲiiɓe ɓen. Wonu suddiiɗo muɲɲiiɗo. Wonu suddiiɗo kelɗuɗo muɲɲiiɗo. Ndaaren shaa'iru on ko wi'i fii ɗun. O wi'i, "As-sabru mislu ismihi fi kulli na'ibatin, lakin awaqibuhu ahla min al-asali." O wi'i, muɲal no wayi wa innde joom mun nden. Ko woni muɲal, battane muɲal no weli ɓuri njuuri. An suddiiɗo wonu muɲɲiiɗo. Si a wonii muɲɲiiɗo, yaa anndu haray alhaaliiji maa ɗin moƴƴay. Allah subhanahu wa ta'ala weltanto ma. Haray a etoto wonaa muɲɲiiɗo, mo ɗuɗɗintaa wullitagol, haray ɗun ɗon kadi no jeyaa e ko moƴƴinta. Jooni non, hiɗon geli naane en sifino piihoy ɓeyday koy moƴƴinde hakkunde gorko e suddiiɗo. Koy ɗon piihoy wi'uɗen ko gorko on haani koy waɗande ɓeyngu mun. Awa jooni ɗoo kadi hino ɗoo piihoy goo kadi, an suddiiɗo on, koy ɗoo kaɲun kadi haray ko uddutugol noppi ɗin moƴƴa, jentoo koy moƴƴa, etoo maanditoo koy moƴƴa. Nde hootiri ka suudu appliqua koy kisan, gollitira koy kisan, kisan, koy ɗoo naccetee koy haa janngo de, ko ila hannde ɗoo, koy fuɗɗetee gollitireede. Haray ko attii kon, tazakkari annaki zawja. Ko attii kon, an suddiiɗo on, tuma woo tuma, anndutu koni ko an woni ɓeyngu on. Anndutu ko moodi maa woni moodi on, an wonɗaa ɓeyngu on. Wonaa yaa wattu hoore maa place gorko on, an ƴettaa moodi maa wattaa place suddiiɗo on. Hiɓe holli no jeyaa e ɓe naatataa aljanna ɓen suddiiɗo gorginiiɗo. Suddiiɗo gorginiiɗo naatataa aljanna few. Ko ɗun woni gorginagol, o watta hoore makko kanko jon galleejo on. Haray no jeyaa e faljere suddiiɗo, tawi a woowi mo inda tun e moodi makko. Honto wonnoɗon? Honto hiiruɗon? Honto niɓɓuɗon? Honto wonnoɗon? Haa lanndule ɗe tawata hino wondi e ɲaande, hino wondi e sonko. Accu ɗun, accu ɗun. No jeyaa e muuɗun kadi, ahsini ila ahli. An suddiiɗo on, eto moƴƴoɗaa e siɓɓe moodi maaɗa ɓen. Eto moƴƴoɗaa e siɓɓe moodi maaɗa ɓen. Etoɗaa gollanaa ɓe ittiri woo ko waawuɗaa gollande ɓe. Moƴƴoɗaa e maɓɓe ittiri woo ko waawuɗaa moƴƴaade e maɓɓe. Kadi yamiraa mo kanko gorko yo moƴƴo e siɓɓe makko ɓen. Si wonii moodi makko e siɗɗo mun ton fuɗɗii wa'ude wa si haɓay, muɲɲintinaa moodi maa, wallintinaa mo ɓernde, waajoɗaa mo. Wonaa wallintoo mo, hara wonaali waddindiroowo ɓe. "Ah, onon si on accii ɗoo ɗun e ngal, haray onon kadi mi anndaa. Taw accu ɗun ɗoo." Non, ta wonu waddindiroowo moodi maa e siɓɓe muuɗun ɓen. Wonu moƴƴinoowo hakkundeeji maɓɓe. Kadi, wano tentinii jooni, wano misal jooni kadi hiɗen wi'a ɗon wano biro moodi maa. Sabu no woodi suddiiɓe goo, naa enen ɗoo goy, kono e nokkeeli goo. Haray no woodi suddiiɓe goo no ton ɓe maraa gaño ka hoore leydi ɗoo ɓuri biro moodi maɓɓe. Ɗun ko paggere non. Ene, si tawino biro moodi maa jibinaano moodi maa, on moodi maa ɗon o wonayno moodi maa? A jombete no goy no gasa, kono naa on ɗon goy. On ɗon wonataano moodi maa few, ɓaa haray o jibinaaka. Donc haray an suddiiɗo on a teddinay biro moodi maa fota fota ko hinaa seeɗa. A teddiniray ɓe no teddinirtaa non yumma maa. Moƴƴoroɗaa e maɓɓe no moƴƴortaa non e yumma maa. Ɗun haray ko ko ɓeydata moƴƴindeeji hakkundeeji mon. Kono si a jogitike esiraaɓe maa ayɓe, haray yo anndu a woopitii dey, haray yo anndu a ɓaljii dey. No jeyaa e mun kadi, ɗuɗɗin du'anagol moodi maa, an suddiiɗo on, an oo suddiiɗo julɗo, an oo suddiiɗo finuɗo, an oo suddiiɗo kelɗuɗo, an oo suddiiɗo yeɗɗuɗo, ɗuɗɗin du'anagol moodi maa. Si wonii moodi maa yaltii, torki Allah, yo Allah reenanan ɓe, yo Allah aynanan ɓe, yo Allah firtan ɓe arsike, yo Allah dandu ɓe masiibo, yo Allah dandu ɓe accident, yo Allah dandu ɓe yiidude e bandi. Toroɗaa ɗun Allah ka suudu, an tun ka suudu ton, naatu ka chambre maa. Sa heɓii feere, salligo juula hay si ko darɗe ɗiɗi, salligo juula hay si ko darɗe ɗiɗi, toroɗaa ɗun Allah. No gasa non ara woodeede suddiiɗo mo tawata ila jomba haa ka jooɗiɗen ɗoo, hay ñande wootere o juulaali darɗe ɗiɗi o du'anii moodi makko. Ɓe taƴini non on non alaa e nder ɓee ɗoo. Haa on non alaa ɗoo. Ɓee ɗoo fof, inchallah, inchallah, ɓee ɗoo ñande woo ñande juulay du'anoo moodi mun. Kono haray nokkeeli goo ɗun aray woodude. Tawa ila ñande o tii jomba. Haa wano hande ɗoo ni tawa ñande wootere o juulaali darɗe ɗiɗi fii du'anagol moodi makko. Si tawi ɗun aru woodude, ɗun ko faljere dey. Ɗun ko faljere. Ooti ko yo ɗuɗɗin du'anagol moodi mun. Sabuna du'aaji ɗin Allah jaabinay ɗi. Wuritoode suddiiɓe goo no ton. Ɓen non kamɓe, au lieu de ɓe du'anaade moodi maɓɓe, ɓe huɗay woni. Ɓe huɗay woni. Tentinii non si wonii o wi'i on jombu ɗiɗaɓo. Hee, ɗon kuddiiji ɗin ɗi iwray gauche à droite. Hande kadi ka yiɗaa on ɗon wo ɗun ɗoo non mi accaali. Ɗun ɗoo non mi yarlaaki. Mi tippoya e leggal daande ma. Hiɗa anndi ko on non mo tippoyta e leggal daande oya? Ɗun ko an kippinaa fii tippoode e leɗɗe daaɗe yimɓe ñande darngal. Ko an wi'ata tippo e leggal daande makko, hiɗa anndi an haray si tawi a alaa ka nder yiite. Ko wattugol yiili ɗon dey, no woodi suddiiɓe ɗoo ka yiɗaa ɗon ɓe yenna hiɓe huɗa tun, ɓe yenna ɓe huɗa tun, mi yarlaaki, mi accaali. Allah ñaawoyay hakkunde ɓen. Ɗun kelɗa. Wonu du'antooɗo ɓe. Ɗon anndi suddiiɓe ɓen ko ɗiɗo, ko kelɗuɓe ɓen e jaasuɓe ɓen. Inchallah, woɓɓe ɗoo ɓe fof ko kelɗuɓe ɓen jeyaa. Kelɗuɓe ɓen ko du'antooɓe ɓen moodi mun. Ɓe jaasuɓe gaɗa to ko ɓen woni huɗooɓe moodi mun ɓen. Yo Allah dandu en heɓugol sugu ɓen. Awa haray suddiiɗo ko yo ɗuɗɗin du'anagol moodi mun. Tentinii wano jemma. Si tawi ko mo Allah arsiki, yo Allah arsiku ɗun kala suddiiɗo julɗo. Immagol salligoo juula jemma, naafa jemma. Tentinii ka tataɓal jemma sakkitora fewndo ɗon du'a no heewi jaabagol fewndo ɗon. Juula non du'anoo moodi mun fewndo ɗon fota fota ko hinaa seeɗa. Haray ɗun ko ko huunde moƴƴinta. No jeyaa e muuɗun kadi, si wonii gorko on yaltii seenike ka seenotoo golle ton. Si wonii ɓe hewtitii, nde ɓe hewtitiri, nde soyirɗaa wonde ɓe hewtiti, si ko jogiiɓe oto nde nanirɗaa hito oto maɓɓe on, si ko jogiiɓe moto nde nanirɗaa hito moto maɓɓe on, maa si ɓe jogaaki hay fuu nde ɓe konkiri baafal ngal, nde ɓe naatiri, wubbu kisan, wubbu kisan dogaa yalta, yaha kisan fotton. Si wonii on fottii, jaɓɓoɗaa ɓe ɗon kisan, lunnoɗaa ɓe ɗon kisan, salminaa ɓe ɗon kisan, si ɓe jogii piihun jaɓanaa ɓe kun, jogoɗaa ɓe goya junngo, seenoɗon haa naaton ka suudu. Yimɓe ɓe yi'a ɗun, hay si tawii ɗon jogii jommbaaɓe, hay si tawii ɗon jogii sagataaɓe jommbuɓe, ɓe yi'a ɗun. Sabu nag ɓen kañun kadi ko yi'ata ɗun ko weltinaa ɓe goo ɓe na, alhamdulillah, jakkale baaba e neene no weldi. Anndi ɗun no ɓeyday moƴƴinde, awa haray suddiiɓe ɓe finaa ɓen non, haray no weltii, no fijude, no jalde haa ɓe nana hito gorko on. Hannde kadi ɓe ɗaɓɓay ɗon kilooji, kilooji, kilooji ittere mon e ɓe ronndoo. Hannde kadi yeeso guri ɗin ko ɗon tiiretee, ko ɗon gite ɗen woccirtee, ko ɗon hartere nden ñaande nden sonko. Hannde jooɗoo taw huccatoo wa si tawii toode anndaa hay oo wonɗo arde ɗoo, maa si tawii on ɗon kan jeyaaka hay e yimɓe ɓen, wa si tawii on ɗon ko e kulle ɗen jeyaa. Jooɗoo huccira to, jaɓɓoo jaɓana, ɗun alaa nder ɗon few. Alhamdulillah, ɓee tummbondirɓe ɗoo fow ko jaɓɓooɓe jaɓana moodi muuɗun, weltanooɓe du'anooɓe. Alhamdulillah. No jeyaa e muuɗun kadi, si wonii moodi maa yaltii seenike golle. Jooni non, ko ɓuri heewude kon, suddiiɗo no anndi leer ka moodi makko woowi hewtutude ɗon. Jooni non, eto kala golle o e nder suudu, eto gollaa koy lanna pereti ɗo e moodi maa hewtutude. Wano lootugol paykoy koy, wano lootugol tannde nden, wano weƴƴutugol, wano kala ko golletee. Si de gorko on no hewtita, tawa kuri woo, tannde woo, ɗum fow fittanooma, toilette ji ɗum fow fittaama, lootaama, danɗe fow weƴƴitaama haa moƴƴi, paykoy koy fow hannde kay lootaama haa moƴƴi, si ko yaretee kun lekki fow yarnanooma, ɓornaama concoy laaɓukoy, an suddi ɗon tawa ɓornike ɓurɗi laɓeede ɗi marɗaa ɗin hiɗa jooɗii habbii moodi maa. Ɗum ɗoo ko suddiiɓe finuɓe ɓen, suddiiɓe yeɗɗuɓe ɓen, suddiiɓe kelluɓe ɓen, suddiiɓe aljanna ɓen, ɗum ko ɓee ɗoo. Haray nde gorko aray, kono suddiiɓe komooɓe ɓen, ɓen ɗon ko honno warrata? Ko si wonii gorko on hewtitii ko ɗon non, Ibraahiima arii ɗoo mi loote. On tuma non paykun kun ɓarnete, loota nde wootere doƴƴa kaboyre. Kun ooloo ɗon haa loota kadi nde wootere piya dampal. Gorko on no yahi ñalli tampoyde, o hewtita kadi tawa o heɓataa ka o fowtoo, kuma no siikira to, kuma no oolora to, kuma no wullira to, ŋooro ŋaaraare nden e nder galle ɗen, tawa huunde a faamataa, sonkoore nden, anngal pinal ngal. Ƴeew ñalli tampude ka ɗaɓɓata ton, hewtitii kadi alaa ka fowto, on gorko no lettiine, woy Alla yurme on gorko ɗon. Amma non si ko marɗo suddiiɗo yeɗɗuɗo, a taway kanko ɗum fow regilanooma. Si o hewtii hannde kadi ko fija jala tun, koy fow koy laaɓi pos. Dokkel ɗin fow no laaɓi poy, toilette ji fow no laaɓi, tannde fow no lootaa, no laaɓi pos. A waaray ɗum non kadi ko wattugol yiili e mun. No jeyaa e mun kadi, an suddiiɗo on, laaɓal conci moodi maaɗa ɗin, wakkilo e taa wattaa yiili e majji dey. Conci moodi maaɗa ɗin, wota jaɓu ɗi tuuna, wota jaɓu moodi maa ɓornoo ko tuuni. Sabu si tawi tun wonii a ɓuppantaa moodi maa, a aynaali laaɓal conci mun, moodi maa watta e ɓornaade ko tuuni, yaha hakkunde yimɓe ɓen, ɓen na ko moodi kaari en on woni seenaade ɗaa goy. Ka yi'a moodi kaari en no tuuni o, ko ɗon direct kala ko faamata, iye, e ɓe o maraa ɓeyngu ne, si ɓeyngu on no jaasine, ko ɗum hannde kadi kala faamata. Maa ɗum worɓe goo no ton a taway hino watti pettuuje ɗum hino tuuni. Goɗɗo suddiiɗo ko neeɓi aduna, ƴettataa pettuuje moodi mun ɗen yaha lootoya. Enen noy ɗen sutii ndugguwi ngin ɗo, ay moy si wi'a yaha leyɗa, arti taway ɗum no fof woni ndugguwi. Nde moodi maa naati ka sud, nde hewto ƴettu paɗe ɗen. Si ko pettuuje, si ko paɗe poore lootuɗe haa laaɓa ɓaaraa. Nde ɓe seenoo ka juulirta ko laaɓuɗe pos ɓe seenodata. Si ko paɗe guri ɓe hewtiti fittuɗe haa ɗe laaɓa pos, ƴettaa ɗe, ƴettaa ɗe naatina. Wota accu ɗum tuuna. Watta yiili kadi, wano concoy nder nderoy koy, wano soketiji ɗin, ɗum ɗon fow a watta yiili e mun. Kadi, nde ɗa wuppa conci moodi maaɗa ɗin, wonaa aade marɗo haqqil dey, wonaa won finuɗo dey. Ndaaraa denndaangal jiifaaji moodi maaɗa ɗin, si ukkaa conci ɗin ka ndiyan. Suddiiɓe finuɓe ɓen, ɓe puyay jiifaaji ɗin fop. Si ɓe tawii ton mbuuɗi, si ɓe tawii ton carte d'identité, si ɓe tawii ton passeport, si ɓe tawii ton kaydiiji, kala ko ɓe tawi, ɓe ƴetta ɓe mara haa gorko yonta, ɓe ƴetta ɓe jonna ɓe. Suddiiɓe komooɓe ɓen, ɓe ƴettay ɗum direct, ɓe ukka ka ndiyan, ɓe turba ɗon. On ɗon non, si wattaali ɗi ɲande goo, bonnay kaydiiji ɗi tawata moodi makko ɗi kaydiiji mettuɗi heɓude. Si o yangii duuɓi, ƴetta hen ɗo wuppa ɗum. Aɗa nani ko heewi kon worɓe non, "Min ɓeyngu an wuppii carte d'identité an on. Min ɓeyngu an wuppii passeport an on. Min ɓeyngu an wuppii kaydiiji galle ɗen." Hay mi yejjitu ka, no ka, kaydiiji galle ɗen, no, mi yejjitu ka jiifa ko no wuppiti e mum boni. Ndaaree golle. Fori jiifaaji ɗin fow haa anndaa ɗi laaɓi e huunde alaa nder ton non si ukkaa conci ɗin ka ndiyan. Ɗum ɗon fow no jeyaa e pinal. No jeyaa kadi e muuɗum kadi, an suddiiɗo on, si wonii hewtii ka waalo ɗon, an e moodi maa, si hewtii ka waalo ɗon. No woodi yewtereeji goo no ton, ta wowluɗi dey, lanndule ɗen, lanndule ɗen, ɗen a tertoto ɗe. Jooni misal, suddiiɓe komooɓe ɓen ko watta kon. Si wonii nde waalora, hannde kadi ko ɗon direct o fuɗɗata, ene mi lanndoo on. Ko fii henɗun haɗi waɗon huunde kaari? Maa ɗun ene, ko fii henɗun waɗan ɗon huunde kaari? An a maraa ka lanndoɗaa ɗun, si naa fewndo ka waaletee ɗon, maruɗen lanndude ɗon fow ɲalorma. Ta lanndoro ɗe jemma dey, tawa lanndoro ɗe fewndo ka waaletee ɗon dey. Fewndo ka waaletee ɗon, ta memmin ɗon lanndule bonnayɗe fus, si naa ɗun ko moƴƴaynoo, a aray bonnude ɗon hara a anndaali. Haray ko wattugol yiili e ɗun kadi. No jeyaa e mun kadi, si wonii hewtii ka waalee, yawta o lootoyoɗaa haa moƴƴa. Ta waalodu e ndee lakkere. No hiɗa hirtii haa gayni hay a gosaaki taw. Yaw gosoɗaa haa moƴƴa. Nde hiɗa ara waalagol, ta hiɗa laaɓi pos. Tawa tawde hiɗa lootori saabunde uurunde, ta ɓanndu maa ndun hino uurude. Hiɗa gosii haa moƴƴi. Ɗon si ara waalagol. Ɗun ɗon haray ko huunde labaande. Ɗun ɗon non goy haa gorko on kadi goy. Ɗon ko cenɗe ɗen ɗiɗi kala. Gorko on kadi kadi no haani lootaade haa moƴƴa, gosoo haa moƴƴa, non si ara waala gorko. Kono kala yo waalo, mum bee no ɲalliri non ɗun lakkere no ila e ɓanndu mun. No ɲalli ɲaamude ka wayri ka gosinoo bindi, hannde kadi ko ɲalli ɲaamude ɗun fow no njoɗo njaɗan nii e ɲiiƴe. Si ko gorko ƴakkoowo boro maa suddir ɗun fow no njoɗo njaɗan. Ee, musiɓɓe tedduɓe, ko wattugol yiili ɗon. No jeyaa e mun kadi, haray an suddiiɗo on, si wonii hewtii ka waale, kala angiri, kala parfum ko marɗaa ton, pompu danki kin, pompa kon sa soy ko, taa ɗun no uuri haa moƴƴi, ɗun no jeyaa e ko ɓeydata moƴƴinde. No jeyaa e mun kadi, an gorko on, an suddiiɗo on, wonu waccoowo moodi maa, wonu jantotooɗo moodi maa konnguɗi moƴƴuɗi, wonu jantotooɗo moodi maa konnguɗi moƴƴuɗi. Ndaaru kala moodi maa ko gollata, wacciraaɓe ɗun. Misal jooni, innen jooni, misal moodi maa ko minisiyeejo. Inna he onon, on anndi onon, min de, alhamdulillah, batti jombuno ɗon mi. Batti jombuno ɗon mi. Mo yi'i onon hiɗon plafoni suudu, hay kammu ngun fenay. Sabu ko on plafoni suudu on, tawi ɗun ko buy laɓa. So plafoni suudu ɗun no laɓa haa ɓuri hay kammu ngun, hakkee ko wawɗon. Si ko masonɓe, inna onon mo yiɗon mahi jimbal bet. Onon hiɗon kelɗi. Lagine fow hiɗon ɓuri wawde masoyyaagal. Wacciraaɓe ɗun. Si moodi maa si ko wawɓe janngude Alqur'aana, inna he, wano ɓee jannganɓe en ɗoo jooni. Ɓeyngu maɓɓe maa hannde ko fottanoo toon, hannde hiɗon janngani en non aayeeje bet. Ɗun hari ko no golli, ɗun no weli, ɗun no selli. Fow ndaarimmi taw ɓe ni, anndi ko moodi kaari ɗoo woni janngude ɗaa, wacciraaɓe ɗun, wota suuɗu, suuɗetaake, ko non warretee. Kala ko mo, si ko tawi moodi maa ko chauffeurjo, inna mo hiɗon hela virage oy. Non, onon ko ɓuri wawɗon oto. Onon si on hendike oto wala hay si ko mayngal ngal wuuritay, hakkee ko wawɗon oto, wacciraaɓe ɗun. Kono an tawat a wowlataa, hiɗa fanki tun, a wowlataa, haray ko yaa eto dey, wacciraa ɓe moodi maa kala ittiri ko annduɗaa weltinay ɓe. Haray ɗun ɗon, hollaaɓe kadi inna on anndi onon hiɗon kelɗi ɓuri moodiɓɓe ɓe e nder aduna on fow. Min miɗo mari moodi ɓuri Lagine fop, wi'aa ɗun. Sini no wara moodi maa no jaati ɓuri Lagine fow. Wi'uɓe hiɗon kelɗi ɓuri Lagine fop. Parce que sa wolanii ɓe ɗun, awa hay si ɓe kellaano, ɓe etoto non jooni no ɓe kelɗira. Jooni ɓe etoto no ɓe kelɗira. Ɓay tun ɓe anndii jaka hiɗa waccude ɓe, hiɗa weltori ɓe, hannde kadi ɓe etoto non jooni no ɓe kelɗira. Kono sa inni, he, onon on kellaa few, haray a découragii ɓe, haray a découragii ɓe, ko wattugol yiili e ɗun. E hoore ɗun kadi no jeyaa e muuɗun kadi, eto kadi haa wonaa aaden faamuɗo diina. Wonaa janngoowo Alqur'aan, janngoowo hadiis, wonaa kadi janngoowo kadi gannde kadi fewndiiɗe ɗen, si ko français, si ko anglais, wonaa jentotooɗo journal, anndaa ko feƴƴata Lagine ɗoo. Oo détournementji ko watta tawa hiɗa anndude ɗun an kadi, naa ko nanɗaa neene kaari en no wowlaɗaa o, taa jentoto radio nanaa faamaa ko wowletee kon. Anndaa ko feƴƴata kon Afrique de l'Ouest, anndaa ko feƴƴata kon e nder aduna, taa ko a suddiiɗo finuɗo aduna ko woni feƴƴude e aduna on. No jeyaa e mun kadi, moodi maa nde hino yalta ka suudu yaha golle. Taa monin ɓe dey, bimbi nde ɓe yalta ɓe seenoo golle. Taa monin moodi maa nde ɓe yalta dey, eto nde hiɓe yalta hara hiɓe weltii, hiɓe moosude, hiɓe jalde. Ɗun ɗon non ko honno warrata? Watti ko weltinaaɓe jemma. Si iwii ɗon kadi bimbi kadi ittitaaɓe kodi kooƴe haa moƴƴa. Si yewtaaɓe konnguɗi welɗi. Si ɓe fokkitii yaltude inna he, accee lunnoɗon mi ɗoo yandi si yalton. Anndii ɗon, a waɗii welo welo ka ɓernde maɓɓe. Kono nde hiɓe yalta ka suudu ko ɗurtondiral, ko ɗiicondiral, ko jilondirangol kaaƴe e undukoy e binngaaje e ɗum. Si ɓe yahii ɗon, haray hiɓe moni, a anndii ɗon on hannde kadi si tawi haray a bonnii ñallal maɓɓe ngal. Parce que si tawi ko jannooɓe lekkol, nde ɓe yaari ka lekkol, teetini si tawi ɓe janngaa turuqu tadris pédagogie, ɓe anndaa honno jannirtee. Si ɓe yahii kala paykun memminii kun, si ɓe doƴƴii kun taw dampal e uttere. Hara non paykun kun fus waɗaa, ko ɓeyngu maɓɓe monini ɓe ka suudu si ɓe ari ka lekkol. Bonna waɗa ɗon, waɗa ɗon, itta monen fof e paykoy koy, ɗum waɗetaake. Maa si tawi ko julaaɓe, ɓe hewta ka, ɓe uddita bitiki on, ɓe jooɗoo, hiɓe foofa cukki, hiɓe moni, hiɓe niɓɓiti. Ladiɗo goɗɗum wokko, ene Alaji e kumpirɗa ɓe, huunde kaari. E on ɗuytata seeɗa, gayta Alaji ngingoy. On non feƴƴa kisal, o yaha o sooda takko ɓen non, o yaha o sooda nokku goo. Ɓe jooɗoo ɗon ñallal ngal fof, puttere ɓe yeeyata. Si ko soferɓe, Hannde kadi kala mo ɓe puɗɗi waɗude, haray maître yiltee lan non serti he. Ɗo anndi sonjali mo ngi mi ƴettata. Hannde kadi o sonkiraama o haamata, o hawra ɗon kadi e ngi mara haqqille goo yana e maɓɓe kadi duufa ɓe hewta kiikiiɗe ƴiiƴan no ila. Tawa ɗum non fow ko moninnoɗaa ɓe kon fewndo ɓe yaltata ka suudu. Awa haray ɗum ɗon fow ko wattude yiili, haray ko wattugol yiili e ɗum. Jooni non, ko timminirte yewtere men nden, haray ko gorko goo, o resi suddiiɗo. Ɓay woni o resi suddiiɗo on, hiɗon anndi hay Fuuta ka men hiɓe waɗa ɗum, hay Fuuta ka men hiɓe waɗa ɗum. Hay Konaakiri ɗoo ko e nokkeeli buy hiɓe waɗa. Honɗum woni ɗum? Yumma oo tigi waajoo mo. Yumma oo tigi waajoo mo. Jooni non on ɗon, tawi jommbaaɗo on biro makko ko finɗo, biro makko no kelɗi, biro makko ko faamuɗo. Ɓay woni on ñande moodi makko naatidayno e makko suudu, nden ñande biro makko ari waajagol mo. Biro makko waajii mo. Ɓe maaki ko ayyo ɓiɗɗo an. Hannde a resaama, a ittaama e suudu ka jibinaɗaa ɗon, ne'aɗaa ɗon, mawnuɗaa ɗon, woowuɗaa ɗon, a yaltinaama e ndun suudu, a naɓaama e nder suudu ndu a woowaa naatude e mun. A arii e galle ɗe a woowaa, hiɗa yiidude e yimɓe ɓe a wowtondiraa. Jooni non, haray hiɗa arde kadi yiidaa e gorko mo tawi hari a anndindiraa, mo tawi hari a wowtondiraa. Jooni non, ko honɗun mi wi'ata ma? Jooni haray eto wonanaa mo korɗo, fii kanko kadi o wonane maccuɗo. Wonan moodi maa korɗo, moodi maa kadi wonane maccuɗo. Si a jaɓii wonande mo korɗo tun, kan kadi o jaɓay wonande ma maccuɗo. Jooni non, haray miɗo waajaade ma ɗoo piiji 10. Eto gollitiroyaa ɗi dey. Suddiiɗo on inni awa, jommbaaɗo on wi'i awa. Jooni haray ko attii kon hiɗen wi'a oo jommbaaɗo ɗoo kadi yo maandito kanko kadi ɗii piiji 10 ɗoo dey o gollitiroya ɗi. Naa maanditagol ko maandito ɗi o gollitiroya ɗi kanko kadi. Haray ko woni ɗin piiji tati, hono ɗin piiji 10. Haray o wi'i, wo aranun ɗun e ɗiɗaɓun ɗun, فالرضا والقناعة وحسن السمع والطاعة. Haray ko nanugol jaɓa. Ko yaa wonu saa nden woo saa yahi ka moodi maa, ko yaa wonu nanoowo jaɓoowo. Ko yaa wonu yondiniiɗo. Ko yaa wonu nanoowo jaɓa, wonaa kadi yondiniiɗo. Muhimma, wonaa nanoowo jaɓa. Si ɓe maaki yaa waɗu, waɗaa. Si ɓe maaki yaa accu, accaa. Yeru woo ko Alla arsiki ɓe, ɓe watti e junngo maa, yondinoɗaa e hoore ɗun. Ko ɗun ɗon woo woni aranun ɗun e ɗiɗaɓun ɗun. Tataɓun ɗun e nayaɓun ɗun, فالتفقد لمواقع عينيه، فلا تقع عينه منك على قبيح، ولا يشم أنفه منك إلا أطيب الريح. Wo kadi tataɓun ɗun e nayaɓun ɗun, ko yaa wattan yiili. Kala ka yiitere makko nden yanata e ɓanndu maa ndun, eto hara ɗon kaanaali dey. Wonaa yo o ɓantu yiitere makko nden o yi'a ko kaani e maa. Wonaa yo o ɓantu yiitere makko nden o yi'a ko kaani e maa. Kadi, wonaa yo o heɓu ko luuɓi hay futtere ko iwi hella maa yaari e makko. Ko yo taw ko ko uuri tun, ko luuɓi hay fus. Nden anndi non sooti loototaako tun o luuɓay goy. Sooti gosotaako tun kadi o luuɓay goy. Enen non hiɗen falji moƴƴa telen makka gosagol. Wi'ooɓe ɓen no wakkili gosagol ngol, si ɓe gosike hannde bimbi lutti kadi janngo bimbi. Kala tawɗo si gosike hannde bimbi lutti kadi janngo bimbi on yo anndu alaa gosaade goy. On ɗon o jeyaa, ko jeyaaɗo e ɓe gosotaako ɓen. Gosotooɓe ɓen, ndaaree Nulaaɗo ko ɓe maaki. Ɓe maaki, si tawii no hara wonaa wota mi sattinanno mofte aɗen, mi yamirayno ɓe gosagol e wagutu kala. Ndaaree jooni goɗɗo ta wagutu kala o gosoto si o salligoo. Adi on ɗon gosoto laabi jowi e nder 24 heures on, ɓay wagutuuji ɗin ko ɗi jowi. Awa haray oti ko e wonu gosotooɗo, ko e wonu gosotooɗo o wona laaɓuɗo. Mboodi maa naa yo heɓu ko luuɓi telemma maa, ko ɓe heɓu ko wuuri tun. Haray watta ile ɗin non kadi. Wo jowaɓun ɗun e jeegaɓun ɗun, فالتفقد لوقت طعامه وشرابه. Ko yaa watta yiili fewndo ka o ñaamata ɗon e fewndo ka o yarata ɗon. Ɗon kadi, wattane yiili ɗon moƴƴa. No woodi suddiiɓe goo no ton hakkee ko tawata hiɓe lo'i. Hakkee ko tawata hiɓe lo'i. Quartier on kun fof kamɓe sakkitotoo defude. Kamɓe ñiiri maɓɓe, soƴƴaari maɓɓe hettike woo takko alansara. Hakkee ko tawata hiɓe lo'i. Leer ka moodi maa woowi soƴƴude ɗon, yo taw ñiiri ndin ndi gasii on leer ɗon. Kadi nde hiɗa ɓanna ndi kadi, nde hiɗa ɓanna ndi, kadi etoɗaa hara ndi ɗum wulaa haa taa ɓe ukkay tun, hadde ɓe memiri ko tun maa ɓe ukkoy ɓe sumu. Maa nde ɓe ukkiri juuɗe ko ñiiri koy ɓe sumu. Ko taw ɗum wulaa haa feƴƴiti, ɓuuɓaa kadi haa feƴƴiti. Ko yo taw ɗum wuli ko hawri. E hoore ɗun kadi no jeyaa e ko ɓuri e laɓeede kadi, si a ɓannii kadi, ñaametee on wano ka taabal nii, ɗaɓɓoyaa kadi si wano kun fulerhun ɗoo nii, addaa joɗɗinaa takko ɗon. Hara wano kun fulerhun ɗoo no jooɗii takko ñaametee on ɗon. So wonii ɓe fuɗɗii nafaade, araa kadi jooɗoɗaa kadi takko maɓɓe ɗon, innaa onon on anndi o fuler ɗoo no labaa? Ɓe maaka hii, innaa kono anndi onon hiɗon labaa ɓuri o fuler. Ɗon labaa ko ɓuri o fuler. Wi'aa ɓe ɗun. Yo, ɗon haray ɓe weltora. Ɗon hay si tawii ɓe faaki moƴƴagol ɓe anndataa. Ɓay tun pinal takkike, konnguɗi labaaɗi takkike, hannde kay ɓe nafoto ɗun haray ɓe weltii. Kono ko defii woo ko defii. Si tawii konnguɗi mettuɗi takkike ɗon e majjere e anngal pinal, anndi ɗon kadi ɓe wi'ay a waawataa defude. Haray ko wattangol yiili ɗon kadi. Ɓe maaki kadi, wo kadi no hella ɗon, ya anndu gorko, himo anndi ko o jokki haa tuma o weelaa. Si o weelaama tun hannde kadi o waawi feetuɗo. Si o tii weelaama o waawi wa feetuɗo. Ɗun non naa gorko tun, kala bani Aadama. A nanii kaari ko mogoba, ɓe inni e pular, ɓe inni e pular, wo a nanii kaari ko mogoba, o haaru. Si o tii weelaama tun, kara hanngoy. Awa haray ɗon kadi ko wattugol yiili. Si wonii Alla arsikii ɓe ɓe ittii dépense, an kadi eto hara ɗun leetaali, hara ɗun retardaali. Maa kadi naa yaa kadi nde ɗa ɓanna ɗun hara no wuli haa ɓe suma e maata ɗun ɓuuɓiri non gawka wa ko ƴawna e congélateur. Hara e watta yiili mun. Ɓe inni no jeyaa, o jeeɗiɗaɓun ɗun e jeetataɓun ɗun. Haray ko yaa watta yiili ayna jawdi makko ndin hara ndi yeebaaki. Watta yiili kadi e ɓeynguure makko nden, ɓeynguure makko nden hara hay nokku tardiraali, hay nokku boniraali e telemma maa. Jeenayaɓun ɗun e 10ɓun ɗun, فلا تعصي له أمرا ولا تفشي له سرا. Kala ko o yamir maa, taa innu o dey. Kala ko o wi'i yaa waɗu, ko yaa waɗu. Kala ko o wi'i yaa accu, ko yaa accu. E hoore ɗun kadi, ولا تفشي له سرا, taa furjutu gunndoo makko hay gooto. Anndi en haalno ɗun naane ka haqqeeji. Haray wota furjutu haqqe on gunndooji makko ɗin. Sabu non, si tawii tun wonii a furjitii gunndooji makko ɗin, haray yaa anndu si o aruma janfaade an kadi, haray ta ɗun juhe dey, parce que haray ko an furjiti gunndooji makko ɗin. Wo kadi, وإياك ثم إياك والفرح بين يديه إذا كان مهتما. Fewndo ka o monii ɗon, fewndo ka o sunii ɗon, fewndo ka o aani ɗon, fewndo ka o sunii, o aani, o maapii ɗon. Ta ar e jooɗagol e moosugol e jalgol yeeso makko fewndo ɗon dey. Fewndo ka o monii ɗon, wa jooni hara gasa nden ñan, gasa goɗɗo no détourni mo jawdi, maa goɗɗo no waɗi mo masiibo, maa sifa ɗun, himo aani, himo sunii, a wona e jooɗagol e jalgol yeeso ɗon. Haray fewndo ka o sunii ɗon, an kadi wona. Kadi maa ɗun fewndo ka o weltii ɗon, ka o moosata ɗon, o jalata ɗon, an ara niɓɓitaa yeeso makko ɗon, ta waɗu ɗun ɗon kadi. Fewndo ka o moosata ɗon, o jalata ɗon, an kadi ko yar walla mo moosude ɗon e jalgol ɗon, ko non woni ko warretee. Jooni non, oo non suddiiɗo non wi'e mo biro mun waajinoo ɗii piiji 10 ɗoo. Ɓay o nani ɗi ɗi 10 kala, o maanditii ɗi ɗi fof, o yahi o gollitiroyi ɗi. Ɗon anndi ko honɗun woni o résultat on? O jibini lanɗo. O jibini lanɗo, ɓay woni o gollitiroyii ɗun ɗoo. Ko kanko wonnoo ko jibinnoo hombo? E maamiraawo Imru'ul Qaysi on, wonande annduɓe ɓen si'irul jaahili, adabu jaahili, hiɓe anndi si wi'aama Imru'ul Qaysi. Jooni haray ɓen anndi on ɗon hari ko ɓii lanɗo, kañun Imru'ul Qaysi. Jooni non ko o suddiiɗo waajanooɗo o waaju ɗoo, o nani o jaɓi ko kanko jibinnoo on lanɗo ɗon. Awa haray kala teddinɗo moodi mun, kala yankinaniiɗo moodi mun, kala nanuɗo jaɓi gollitiri, yo anndu Allah subhanahu wa ta'ala on hawnaaki nde arsikata on tigi zurriyaaji kelɗuɗi, zurriyaaji feewuɗi. Ko timminirten ɗoo, ko telemma ɓiɓɓe ɓen, si Allah arsuku kadi on tigi seɓugol ɓiɓɓe. Haray suddiiɓe ɓen no toraa du'anagol moodi mun, du'anoo ɓiɓɓe ɓen. Wota suddiiɗo wonu yennoowo huɗoowo. Sabu ɗa yo musiɓɓe tedduɓe, haray no woodi suddiiɓe goo no ton. Paykun nde no heɓa duuɓi 7, ɓiɗɗo makko on, paykun ko woni ko jiwun woni ko gorun. Nde kun timmina duuɓi 7, haray neene makko hunjinaali mo suuratuwol hay fajjol ka Alqur'aana. Kono non haray o hunjinii mo ko fanɗi woo yennooje 20, 30, 40. Ɗin ɗon hara biro makko jannii mo ɗin ɗon o hunjike ɗi, ɗi ɓowrii yor. Ko ɗun waɗi ndaaru jooni koy paykoy ndey koy fija. Ko anndirtaa biro makko yennay ka suudu, watta yiri ko kun yennirta kon goreeɓe makko ɓen. Anndi on ɗon biro makko janniino mo ɗin hoyreeji fow. E to si paykun bonni innu, si a waɗii huunde kaari mi foccete. Si a waɗii huunde kaari mi piyete. Balaa, ko nii wowlirtee. Kono ndaari ko huunde kaari, Alla huɗii ma, Alla waɗi. Wowla sifa ɗin haalaaji. Mi soomi fee, mi lami bee, ɗin wawletaake. Ɗun wawletaake. Si a wowlii ɗun, haray a huɗii ɓiɗɗo maa on, woɓɓe a nanay hay no toroo yo ɓiɗɗo mun o wonu kon bareeru. Nana woɓɓe ɓe sudiiɓe ɓe faamaa goo, noddira mo bareeru, woɓɓe noddira mo ñaariiru, woɓɓe noddira mo nagge, woɓɓe noddira mo mbabba. Ɗun fow ko faljere, ɗun fow waɗetaake. E to ɓiɗɗo maa on noddiraa mo inɗe labaaɗe, inɗe moƴƴuɗe, e wonaa kadi du'antooɗo mo. Yo Alla fewne, yo Alla waɗu barke e maa, yo Alla okke ganndal, yo Alla okke jawdi, yo Alla okke laamu, Alla okke wonugol gorko yeɗɗuɗo, Alla okke wonugol suddiiɗo kelɗuɗo. Hiɗen anndintina kadi jiwɓe ɓen, haray onon neeneeɓe ɓen, anndee kadi kala ko wonɗon huuwude kon fow telemma ka moodiɓɓe mon ɓen, jiwɓe ɓen no janngude ɗon. Gorko suddiiɗo so woni teddinɗo moodi mun, ɓiɓɓe makko ɓen haray aray ka teddina kañun kadi moodi mun, parce que ɓe janngii ɗun e biro maɓɓe. Si tawii suddiiɗo on kadi woni yawiiɗo biro mun, ɓiɓɓe makko ɓen kadi yawoyto moodi mun, parce que ko ɗun biro maɓɓe janni ɓe. Awa haray woti yo wattu yili ko gollata kon. Musiɓɓe tedduɓe, eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah arsuku en faamugol ka diina men faamin, arsika en gollitirgol ka. Yo Allah arsuku en wonugol julɓe finuɓe. Allah arsuku en wonugol julɓe yeɗɗuɓe. Allah arsuku en wonugol julɓe kelɗuɓe. Yo Allah arsuku en, yo seytaane yaltu ka nder galleeji meɗen. Yo Allah yaltin seytaane e nder galleeji ɗin. Yo Allah yaltin seytaane e ɓerɗe denndaangal suddiiɓe julɓe ɓen e denndaangal ɓerɗe kañum worɓe julɓe ɓen. Yo Allah waɗu barke e denndaangal dewle ɗen. Fii ngal dewgal ngal tummbondirɗen ɗoo, en torki Allah subhanahu wa ta'ala on, Allah yo en weltor ngal, Allah wota en ninsir ngal. Allah yo en weltor ngal, Allah wota en ninsir ngal. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴin ngal, yo Allah moƴƴin ngal, yo Allah waɗu barke e maggal. O suddiiɗo resaaɗo ɗoo, yo Allah arsuku mo jibinoygol karamokooɓe moolanaaɓe. Yo Allah arsuku mo jibinoygol lamɓe. Yo Allah arsuku mo jibinoygol laamotooɓe Lagine, moƴƴina Lagine. Yo Allah arsuku mo jibingol karamokooɓe hunjiiɓe Alqur'aana, jogiiɓe gannde ko moolanaa. Yo Allah arsuku mo jibingol patronji moolanaaɗi jogiiɗi jawdi finansanayɗi diina Lislaam. Yo Allah arsuku mo teddinoygol moodi makko. Yo Allah arsuku kadi moodi makko kadi jogitagol mo no yeɗɗiri, no kelɗiri. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Denndaangal ɓe mooɓiiɓe ɗoo, zurriyaaji men ɗin eɗen ɗoo fof, yo Allah wurnu ɓe fof maɓɓe, waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah waɗu ɓe ɓantooɓe diina Lislaam. Yo Allah moƴƴin denndaangal hakkunde e worɓe e suddiiɓe ɓen e moodi maɓɓe. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ɓee wonɓe kadi sabu haa ngal tummbondiral ɗoo waɗi, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Yo Allah waɗu barke e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Yo Allah waɗu barke e golleeji maɓɓe ɗin. Yo Allah ɓantu fii maɓɓe aduna e laahara. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.